heuc daaih lorz Ziouv, maiv dungx kouv ganh haih bieqc hnyouv. Oix zuqc longc zengc hnyouv sienx kouv Ziouv, maiv dungx kouv ganh haih bieqc hnyouv. Yie maiv zoux nyei diuh diuh jauv oix zuqc kouv Ziouv, ninh haih dorh meih yangh horpc nyei wuov diuh jauv. Maiv dungx hnamv kouv ganh nyei cong-mengh, oix zuqc kouv Ziouv yaac leih koi orqv nyei sic. Oix zuqc longc zengc hnyouv daaih lorz Ziouv, maiv dungx kouv ganh haih bieqc hnyouv. Oix zuqc longc zengc hnyouv sienx kouv Ziouv, maiv dungx kouv ganh haih bieqc hnyouv. Yie maiv zoux nyei diuh diuh jauv oix zuqc kouv Ziouv, ninh haih dorh meih yangh horpc nyei wuov diuh jauv. Maiv dungx hnamv kouv ganh nyei cong-mengh, oix zuqc kouv Ziouv yaac leih doix orqv nyei sic. Yie maiv zoux nyei diuh diuh jauv oix zuqc kouv Ziouv, ninh haih dorh meih yangh horpc nyei wuov diuh jauv. Maiv dungx hnamv kouv ganh nyei cong-mengh, oix zuqc kouv Ziouv yaac leih doix orqv nyei sic. Maiv dungx hnamv kouv ganh nyei cong-mengh, oix zuqc kouv Ziouv yaac simv koi orqv nyei sic. Zoux youh, zoux yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz orqc, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Laengz zingh oc, laengz zingh diuh nzung, fiev diuh nzung nyei mienh bungx cuotv oix zuqc kaux Ziouv za'gengh kuh muangx haic. Yaac fih hnangv nyei zorqv yie bun taux biaa dauh fin-saeng orqc, ih zanc mbuo nzuonx daaih maaih juqv dauh yiem naaiv oc. A'hneiv zipv Ziouv En fin-saeng orqc, duqv bieqc daaih caux jienv mbuo biaa dauh benx juqv dauh. Zorqv yie bun taux Ninh gorngv dorn faix dingh laaih nor orqc, lorz buatc jauv nzuonx daaih oc orqc. Jiex En fin-saeng a'hneiv nyei zipv Jiex En fin-saeng duqv bieqc daaih caux jienv mbuo buangh doic yiem naaiv. Hnangv nor, Jiex En fin-saeng aac, mbuo zorqv yieqv bun dangh fin-saeng oc. Naaiv deix biei dauh mbuo nyei domh fin-saeng orqc, maaih domh fin-saeng naaiv mbuo zorqv yieqv dangh orqc. Maaih deix haaix dauh fin-saeng lorqc. Ndau wuov mbuo zorqv yieqv haengh jeiv lunx joux maah orqc, ndau wuov guei liemh fin-saeng orqc. Ndaangc, gorngv ndaangc. Mv zeiz lunx, gorngv ndaangc. Wuov, Jiex fin-saeng aac, gorngv naaic lunx jiex naaic nziex gorngv dorngc mborqc wuov, lunx jiex naaic nziex yaac fuqv fin-saeng. Zuqc naaic gaax yaac fuqv, dangh maaih maanc naaic gaax yaac fuqv fin-saeng caux guei liemh fin-saeng naaic haaix dauh gauh gox, dangh maaih maanc mingh naaic. Mangc hmien duqv mborqc. Mienh mv naaic mbuox, mv naaic nyei. Mangc hmien cai dorngc nyei orqc. Hnangv naaic zorqv yie, zorqv yie bun taux yaac fuqv fin-saeng, guei liemh fin-saeng, zanc fin-saeng, kaeqv fuqv fin-saeng oc. Zorqv yie zungv biei dauh fin-saeng oc. Biaa dauh mborqv liemh laai fin-saeng. Oc, zorqv yie mbuo i dauh, yie mbuo i dauh dorh qorng nor, yie mbuo mv funx, yie mbuo saauv deix biei dauh, caux jienv i dauh, biei dauh fin-saeng aengx caux i dauh fin-saeng lunx orqc. Jiex fin-saeng caux yie nor i dauh lunx lunx deix. Ganh gorngv ganh, ganh gorngv ganh. Mangc hmien. Jiex fin-saeng aac, mbuo mv haih gorngv oix zuqc mangc hmien nor, ninh gorngv orqc, mangc hmien, mangc hmien, mbuo daaih lunx nzengc lorqc. Hnangv naaiv nor zorqv yie oc, zorqv yie a'hneiv zipv mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoz orqc, aengx bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic, buangh juqv dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou, zueiz yietv zueiz nyeic nyei hoqc jienv Ging-Sou mingh. Lingc jeiv nyei ih muonz orqc, mbuo aengx nzuonx daaih borqv jienv hoqc. Ih muonz taux yaac fuqv fin-saeng oc. Yaac fuqv fin-saeng oix dorh mbuo daaih mangc taux yietc doqc Ging-Sou orqc, gorngv taux I^saa^yaa buatc laauc yaangh nyei sic nor orqc. Hnangv nor mienh muoz mbuo bieqc daaih mv dungx la'kuqv oc, zatv fungx chia sẻ bun mienh muoz gorx-youz dorh muoz yietc zungv duqv bieqc daaih juangc jienv mangc orqc. Jiex fin-saeng. Zeiz nyei, wuov ih muonz wuov yaac fuqv fin-saeng ging mbenc daaih longx haic orqc, weic zuqc yie mbuo yiem naaiv zoux gong nyei mienh nor duqv mangc ndaangc mi'aqv. Liuz nor laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv nor mienh muoz zuqc wuov mv dungx gaengh mingh haaix orqc. Se gorngv zungv naaic jienv nor gunv guangc jienv ziangh hoc yietc norm ziangh hoc hnangv orqc. Nor mbuo juangc jienv nyei naaiv, juangc jienv naaiv muangx Ging-Sou nyei waac, aengx juangc jienv hoqc. Ok. Nor mienh muoz yiem ih muonz orqc, mbuo bieqc naaiv daaih duqv tov zatv deix mbu'ndongx nyei, zatv deix biangh oc, zatv deix mba'nziu daaih. Mv dungx bun haaix dauh, ih muonz yie tov nzengc oc, weic zuqc yie dingx laaih mingh lauh haic, ih muonz yie nzuonx daaih nor, yietc zungv nyei mbu'ndongx nyei, yietc zungv nyei biangh nor yie tov nzengc oc. Duqv nyei haav, kaeqv fuqv fin-saeng aac. Duqv nyei, longx, bun nzengc aqv laac. Nor ih muonz yie tov nzengc orqc. Hnangv naaiv nor a'hneiv oc, aengx duqv nzuonx daaih buangh mienh muoz gorx-youz dorh muoz orqc. Hnangv naaiv nor Jiex En fin-saeng aac, norm ziangh hoc mbuo bun fin-saeng mbuo gorngv deix wuic buangh nyei waac orqc, naaiv norm ziangh hoc. Hnangv naaic nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo maaih camv dauh fin-saeng nor mbuo gorngv deix waac buangh mienh muoz-doic, gorngv taux jiex daaih yietc norm leiz-baaix maaih haaix nyungc fin-saeng mbuo duqv mingh zoux deix haaix nyungc, maaih haaix nyungc dongh oix jiu tong bun mienh muoz-doic hiuv nor. Nduov wuov hnangv naaic nor mbuo tov wuov, jang mbuo gorngv gaax, hnamv daaih nduov wuov yaac fuqv fin-saeng hnyangx jeiv gauh loz gox deix mv bei lorqc oc. Hnangv naaic nor mbuo tov yaac fuqv fin-saeng gorngv ndaangc oc. Jiex daaih norm leiz-baaix maaih deix haaix nyungc fai oc. Jiex daaih duqv i norm leiz-baaix mv duqv caux jienv bieqc naaiv dienx taaih. Da'yietv se weic zuqc nduov wuov daauh nzunc aeqv, nduov wuov maa mv longx daaih oc, mv duqv qangx bieqc. Liuz da'nyeic nzunc yaac nduov wuov dorh jienv yie njaaux mv baac wuov o-daa maa diev gorngv nduov wuov heuc caux jienv ninh mbuo faaux wuov Ndoi Caangv mingh buangh wuov gauv nauz, ninh zoux siangx resort yiem wuov daaih heuc domh mienh mingh aqv. Bangc naaiv haih duqv mingh caux ninh mbuo hitv guonc aengx duqv buangh wuov gauv nauz, wuov gauv jiem nauz, dongh benx mbuo mienh nyei ประธานสภา orqc, gaeqv orqc, gaeqv fin-saeng duqv wuov zoux ziangx dorngx daaih bun dorh ong-daa mingh naaiv se bangc wuov aengx nyau jienv ong-daa maa-diev mingh nziaauc. Dorh qangx gaengh buatc faaux jiex, duqv mingh taux wuov buonc ninh mbuo zingh longx haic nyei, duqv mingh buangh wuov Janx-Li-Sor yaac haa la'haaix, duqv buangh sienx Tin-Hungh nyei janx caux jienv, laengz zingh Tin-Hungh. Liuz aeqv, ndau wuov aengx maaih dorngx, ndau wuov yaac maaih nzauh nyei dorngx orqc, maaih kouv daaih ninh heuc yie mingh jaa waac la'haaix, buang waac la'haaix nor, ndau wuov haiz hnyouv mun deix nyei, nzauh deix nyei, mv baac laengz zingh Tin-Hungh, aengx maaih aengx kuh yiem daaih. Ninh gorngv, Saan aah, meih mv duqv nzuonx Meigaa loh, mbuo yie longc daaih. Ninh mv oix bun yie nzuonx. Ninh gorngv, ninh daaih daaih ninh gorngv ninh yiem mv lauh aqv, heuc nduov wuov Saan nyei mv dungx heuc Saan nzuonx, weic zuqc wuov yie yiem yietc hlaax i hlaax hnangv nor. Ninh gorngv hnangv nor, mv baac nqa'haav ninh aengx gorngv, Saan aah, yie longc daaih loh, yie mv mun haaix dauh aqv, meih mv duqv nzuonx, meih mv duqv nzuonx. Maaih hnyouv, maaih longc hnyouv haic, maaih longx, maaih mv zuqc gorngv naaic. Tin-Hungh nyei za'eix bun yie duqv samx maaih yiem naaiv. Tin-Hungh ganh buatc yie mv duqv samx maaih yiem lauh aqv, diuh zanc duqv qangx duqv samx maaih yiem. Tov maa se gengh laengz zingh Tin-Hungh bun maa yaac dorh sienx. Ninh yaac gengh hnamv jiex eix aqv. Mbuo ninh yiem lauh daaih mv duqv caux hmuangv doic yiem naaic, ninh gengh hnamv jiex eix. Tov mienh muoz deix jienv daux gaux weic. Hnangv naaiv nor se laengz zingh oc, laengz zingh yiem fuqv fin-saeng. Hnangv nor porv mengh diqv dien bun taux mienh muoz duqv hiuv deix Ndoih Qangv se benx yietc norm mbong yiem naaiv Zingh Haiv deic, Zingh Haiv saengv oc. Liuz aqv, naaiv norm Ndoih Qangv naaic ninh mbuo zuangx ga'fae oc. Hnangv naaiv nor ga'fae fai coffee fai maaih mengh dauh haic. Liuz aqv, ninh mbuo naaiv norm Ndoih Qangv naaic ninh mbuo zuangx ga'fae daaih, ninh mbuo fungx cuotv gormx lungh ndiev, ninh heuc ga'fae Ndoih Qangv oc. Naaiv norm mengh naaiv maaih mengh haic gormx lungh ndiev. Zaangc nyei mbong, zaangc aeqv, Ndoih Qangv, Ndoih se mbong oc, zaangc Ndoih Qangv oc. Hnangv naaiv nor liuz, yiem naaic nor maaih A'kaa fingx oc, liuz maaih ziex fingx nyei. Liuz ninh mbuo yaac zoux wuov kaeqv biauv oc, zipv mienh yaac maaih yungh. Wuov hnoi yaac fuqv fin-saeng mingh buatc mingh zunc yungh oc, mingh mangc yungh, maaih ziex nyungc nyei nzueic haic. Nor nor dingc hnoi mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, daaih taux Zingh Haiv nor, mingh Ndoih Qangv nziaauc, kuh mangc nyei oc. Hnangv naaiv nor se porv mengh diqv dien bun hiuv. Liuz aengx caux jienv oc, jangx yaac fuqv fin-saeng gorngv maa yaac longx deix aqv, caux jienv a'hneiv laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv nor, Ziouv En fin-saeng duqv faaux jiex nyei fai Ndoih Qangv? Yie faaux nyei mv baac hnamv daaih maiv ziangh hoc gorngv lauh aqv. Liuz naaiv nzueic gorngv lorqc, nzueic gorngv. Gu'liemh fin-saeng aac, gu'liemh fin-saeng ni, yietc norm leiz-baaix jiex maaih deix haaix nyungc fienx oix jiu tong deix oc? Se weic zanc ziangh hoc nor, nduov wuov gorngv zanc-zanc nyei gox daaih maaih camv nyungc oix zoux mv baac zoux mv cuotv lorqc. Daaih se longx nyei, laengz zingh Tin-Hungh aqv nor duqv. Nor laengz zingh oc, laengz zingh oc, laengz zingh Tin-Hungh oc, gox jienv gu'liemh fin-saeng duqv zoux ziex nyungc duqv bun mbuo buatc oc, duqv maaih jangx ziex nyungc bun mbuo buatc gorngv fin-saeng za'gengh zoux duqv longx haic nyei gong. Zanc Fing fin-saeng aac, fin-saeng ni yiem Janx-Zei deic-bung maaih deix haaix nyungc fienx oc? Koi dangh maiv oc, koi dangh gorngv waac ga'naaiv oc, Zanc Fing fin-saeng. Laengz zingh fin-saeng bun ziangh hoc, se laengz zingh Ziouv goux jienv yietc norm leiz-baaix jiex daaih se baengh orn nyei. Liuz aqv, jiex daaih mv deix camv se yiem naamh bung maengx naaiv dengh dengh jiu-baang doic weic benx wuov cun-gen, cun-gen nyei ziangh hoc. Mv dangh se lungh duih mbiungc njiec daaih se ga'fae yaac mv zuqc fuqv aqv. Liuz aqv, jiu-baang doic zuangx maeqc zuangx dopc la'haaix yaac daaih jangx-jangx horpc, se laengz zingh Tin-Hungh. Se goux jienv se jiex daaih yietc norm leiz-baaix se baengh orn nyei, laengz zingh Ziouv hnangv oc. Nor se laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Nor nqa'haav laaix oc, Kaeqv Fuqv fin-saeng aac, maaih deix haaix nyungc fienx fai? A'jang Ziouv fin-saeng gorngv oix zuqc daux gaux weic deix gauh kaeqv oc, oix zuqc gong kouv haic aqv. Hnoi, wuov hnoi yie njiec taux Zingh Maix buangh buatc suqv suqv nyei oc, buatc ninh kouv gorx mv baac ih hnoi japv liuz mba'biei, ih hnoi japv liuz mba'biei se buatc gauh sung diqv dien. Zoux gong kouv gorx siangx japv mba'biei nyei. Nzuonx daaih nor da'qaqv, lauh deix nor mv duqv nduov wuov hnangv gorngv mv duqv zorqv douz jaam doic aqv. Nzuonx nor ninh daaih taux nor, fih daaih wuov zanc nor daaih, gaengh mingh wuov nor, meih jaam yie jaam meih la'haaix longx nyei. Zipv aav laaix nzuonx daaih hneiv lorqc laaih, nzuonx daaih, nzuonx daaih buatc hmien njang nyei maaih deix cingx daaih ndau wuov gu'lienh, za'gengh gorngv maaih deix hnangv ga'naaiv nor, jangx norqc, jangx norqc hnangv ga'naaiv fai? Jangx norqc, jangx norqc, jangx norqc, maaih deix jangx norqc, ninh nyanc gorngv janx nyei lai-hnaangx junc. Maaih deix jangx norqc. Naaiv heuc lai norqc, heuc lai norqc. Faaux mingh i janv. Niev soux faaux mingh i janv. 1 กิโล, 1 กิโล, 1 กิโล. Se laengz zingh Tin-Hungh jiex daaih mv norm leiz-baaix nor daaih mv duqv bieqc wuov dienx taaih lorqc. Naaiv yiem naaiv maengx kaeqv dorngx maaih dauh ndau wuov yie mbuo nyei janx mienh muoz, janx ninh yiem Meiv Guoqv, janx ninh daaih tengx ndau wuov mbuo mbong zaangc nyei dienx taaih nyei gong. Ninh mv baac hnamv haic mbuo mbong zaangc mienh lorqc. Liuz nor yie mbuo mv deix biaa hnoi nor za'gengh haiz maaih longh nyei oc, weic zuqc yie mbuo i dauh zueiz jienv yietc norm qongx se sekv nyei. Liuz nor gorngv waac la'haaix, jiu tong mborqv computer la'haaix, zoux hnyouv la'jauv la'haaix, weic zuqc yie mbuo mbenc hnangv gorngv 5 hnyangx wuov ndaangc nyei ndau wuov dienx taaih nyei gong, hnamv daaih hnangv gorngv taux 2 hnyangx maaih hnyouv cuotv, 3 hnyangx maaih hnyouv cuotv, 4 hnyangx maaih hnyouv cuotv, 5 hnyangx nor maaih haaix nyungc cuotv wuov nyungc. Yie mbuo mbenc jienv weic zuqc ndau wuov taux norm hlaax 6 hlaax jomc naaiv aengx duqv goux mingh bun yie mbuo nyei gunv gong mienh, yie mbuo nyei hnangv gorngv board member wuov, gunv gong mienh, gunv mbuo mbong zaangc dienx taaih nyei mienh yietc zungv mingh goux mienh duqv hiuv. Liuz nor jiex liuz naaiv nor aengx taux jienv taux 7 hlaax mingh huaav ndau wuov norm guoqv heuc ตุรกี wuov orqc. Liuz nor aengx dorh mingh bun ndau wuov mbuo yaac hnangv gorngv dienx taaih nyei, yiem naaiv norm lungh ndiev nyei dienx taaih, yiem naaiv lungh ndiev dienx taaih, maaih sienx norm guoqv nyei ndau wuov mbuo nyei bieiv yaac daaih. Yie yaac mingh caux jienv mbuo mingh nor, yie mbuo zuqc zorc norm ndau wuov gong, 5 hnyangx mbuo mbong zaangc mienh dienx taaih gong la'haaix nor, mingh buoz bun ninh mbuo duqv hiuv caux jienv daux gaux. Liuz nor se naaiv haiz kouv nyei, mv baac se laengz zingh Tin-Hungh nor, cingx ziangh nqa'haav aanx buo norm ziangh hoc wuov naaiv ziangx mi'aqv. Liuz nor nzuonx daaih taux biauv nor maaih longh bueix m'njormh mi'aqv. Bueix m'njormh haiz hmien, gengh haiz hmien nqorngv zungx nqorngv nungx nqorngv-famv camv. M'zing i dauh zueiz jienv aqv. Hiuv duqv yie mbuo zoux norm gong nor, yie mbuo maaih ziangh hoc nangv haic, maiv ziangh hoc camv nor, yie mbuo za'gengh oix zuqc nungx biaa hnoi naaiv zoux gong. Naaiv daaih mv duqv caux haaix dauh jiu tong, mv duqv caux haaix dauh jiu tong la'haaix. Nzuonx daaih taux biauv nor hitv kuonx la'haaix hnangv. Se laengz zingh Tin-Hungh, mv baac se mbenc ziangx lorqc. Jiex mingh wuov douc nor se daux gaux tov Tin-Hungh dorh jienv hnangv nor mbuo mbong zaangc mienh hnangv nor haih maaih dienx taaih henv jienv faaux. Liuz nor yie mbuo mbaeqc naaiv se gorngv duqv se, wuov se maaih 5 hnyangx naaiv, maaih hnamv daaih maaih siec fingx nyei mienh, siang-mienh haih bieqc daaih taux mbuo nyei dienx taaih fai mbenc siec fingx mienh nyei dienx taaih bieqc daaih caux jienv. Ih zanc mbuo maaih 24 orqc, liuz nor maaih siec fingx bieqc daaih nor, nziex maaih haaix taux 30 fingx mienh taux naaiv ei qin bung naaiv. Maaih ziex bung ziex louh lorqc, maaih ziex bung ziex louh. Yie mbuo maaih biaa norm domh hoc-dauh, biaa norm domh hoc-dauh nor, zuqc hnangv nor zoux. Maaih ziex bung mbenc, mbuo mbenc diuh jauv hnangv mv zungh, mbuo zuqc mbenc hnangv gorngv zien-zien nor zungv gauh camv naaic, mv baac se mbuo hungx jienv biaa norm domh ndaeqc mingh. Gorngv taux mbuo mbong zaangc mienh nyei dienx taaih nyei gong. Se laengz zingh laaih bun ziangh hoc yie. Gengh gorngv liuz gengh benx yietc norm gong dongh mbuo haiz a'hneiv haic weic zuqc maaih mbuo nyei fingx, mbong zaangc fingx maaih, ih zanc maaih 24 fingx dongh zunh kuv fienx cuotv yiem dienx taaih hnangv nor, ninh mbuo yiem gormx lungh ndiev oc, yiem ziex norm guoqv ninh mbuo duqv haiz liuz aeqv, aengx oix maaih jaa jienv mingh. Yiem mbuo Iu-Mienh yaac benx yietc fingx yiem naaiv 24 fingx oix jaa taux 30 fingx oc. Yiem naaiv mbuo yaac duqv zunh kuv fienx yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih gormx lungh ndiev hnangv mbuo Iu-Mienh nyei buonc nor, dongh mbuo zanc-zanc duqv haiz oc, hnangv Jiem En fin-saeng fai Kaeqv Tim fin-saeng fai maaih ziex dauh fin-saeng, Guoqv Liemh fin-saeng duqv zunh cuotv mingh oc, maaih Yiem Fuqv fin-saeng mbuo zunh doz cuotv mingh. Hnangv jiex nzunc mbuo duqv haiz Jiem En nyei qiex lauh haic aqv, mv baac ih zanc mbuo duqv buatc hmien oc, Jiem En fin-saeng yaac duqv yiem. Jiem En fin-saeng aac, Jiem En fin-saeng yietc norm leiz-baaix jiex mingh aengx maaih deix hnyouv jiu tong deix oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, se yie mv maaih hnyouv camv, mbenc zunh doz leiz-baaix luoqc hnangv gorngv cuotv naaic liuz aengx daux gaux weic deix hnangv daaih janx taux gorx-kaeqv nyei gong hnangv lorqc, yie mbuo dengv jienv zoux yaac se dongh naaic oc, yie mbuo yiem mingh dienx taaih yiem jienv wuov office mingh zoux. Se laengz zingh Tin-Hungh duqv maaih qangx bieqc daaih tengx jienv ndau wuov zoux Tin-Hungh nyei gong yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx. Se maaih camv nyungc nyei caux hoqc hiuv, caux hoqc hiuv mv baac nzengc camv se mbenc Ging-Sou, njaaux Ging-Sou nyei jauv. Naaic se gauh camv dongh naaic oc. Laengz zingh oc, laengz zingh, laengz zingh oc. Fin-saeng fai oc, yie mbuo haiz gorngv mingh hoqc yangh yinh waac nzuonx daaih caux yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Duqv hnangv naaic fin-saeng meih ganh mingh gau, haiz mingh i buo hlaax naaiv bingx jienv sekv-sekv nyei. Hiuv naaiv gorngv duqv daaih nor. Za'gengh oc, za'gengh bun taux mienh muoz oc, duqv mingh hitv kuonx buo hlaax nyieqc yiem wuov Singapore oc, wuov naaiv yaac fin-saeng ninh duqv cuotv norm zeix daaih tov mbuox yie lorz dorngx bun yie mingh. Gengh zien se mv zeiz mingh hoqc waac mv baac gengh zien se bun yie duqv mingh hitv deix kuonx nor oc. Hnangv nor ninh heuc yie dangh wuov zoux gong hniev daaih dangh bun ndin ndaangc fei nor, hnangv nor heuc yie dingh buo hlaax nyieqc. Gengh zien ninh heuc yie lauh haic lorqc, mv baac yie gorngv mv gaengh oix mingh, mv gaengh oix mingh, mv baac se yiem ih hnyangx taux ziangh hoc liuz, doix naaiv norm ziangh hoc liuz, Tin-Hungh ganh mbenc oc, se duqv maaih qangx mingh yiem Singapore buo hlaax nyieqc weic gengh hitv kuonx hnangv lorqc. Hitv kuonx liuz aeqv, doqc Ging-Sou caux Tin-Hungh oc, daux gaux liuz duqv hnangv jangx gorngv bun sin, bun lingh wuonh duqv hitv deix kuonx oc, weic zuqc zanc-zanc duqv zoux gong camv nyei oc, maaih gong yiem naaiv hnangv nor nor, buo hlaax nyieqc nor yie daaih mv nangc duqv jiu tong oc, yaac mv duqv cuotv dienx taaih. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh oc, ih zanc aengx duqv nzuonx taux oc, Taiv deic yaac aengx duqv nzuonx taux naaiv Iu-Mienh dienx taaih, jangx taux mbuo mienh muoz camv nyei oc, mienh muoz oc, jangx mbuo camv haic oc. Hnangv naaiv nor tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv. Hnangv nor mienh muoz hnamv daaih mbuo mbenc ziangx aqv, ziangh hoc yaac zunc jienv mingh aqv. Liuz ndaangc mbuo oix mingh taux ih muonz bun yaac fuqv fin-saeng dorh mbuo juangc jienv mangc Ging-Sou nor mbuo daux gaux deix dien oc. Daux gaux tov guv liemh fin-saeng, guv liemh fin-saeng aac, mbuo tov fin-saeng ganh daux gaux weic deix wuov oc, dongh mbuo duqv zipv fienx, dongh mbuo haiz fienx se yietc dauh mbuo hnamv haic nyei fin-saeng, mbuo hnamv haic nyei jiu-baang doic se zanc-zoih fin-saeng ninh duqv nzuonx seix mingh caux Ziouv Tin-Hungh yiem, se yiem wuov 5 hlaax 25 wuov hnoi orqc, dongh ninh duqv nzuonx seix mingh caux Ziouv Tin-Hungh yiem wuov Tin-Hungh nyei biauv tin-dorngh guoqv nyei aqv. Mv baac ninh nyei sei se mbenc jienv yiem naaiv 6 hlaax 11 nor orqc, yiem naaiv 6 hlaax 11 ninh mbuo oix liuc leiz mbenc jienv biopv naaiv zanc-zoih fin-saeng nyei sei. Wuov laengz zingh Tin-Hungh orqc, duqv wuov bun San Cing fin-saeng orqc, ninh nzuonx, ninh mbuo hmuangv doic nzuonx mingh tengx jienv liuc leiz mbenc naaiv deix gong-bou hnangv nor nor, mbuo jangx taux daux gaux weic orqc, zungv nyei gong-bou dongh zuqc liuc leiz biopv sei nyei gong fai yaac fih hnangv nyei jangx taux orqc, ninh mbuo nyei hmuangv doic, ninh mbuo gengh yiem naaiv deix caamx, yiem naaiv deix ziangh hoc ninh mbuo gengh buangh zuqc nzauh nyei qangx orqc. Gengh zien mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv zeiz yietc liuz leiz, mv baac yiem naaiv baamh gen naaiv norm qangx mbuo sei leih doic mbuo nzauh, mbuo jangx taux mbuo hnamv nyei mienh orqc. Hnangv naaiv nor, nor tov daux gaux weic ninh mbuo hmuangv doic oc. A'jang aengx yietc norm haaix dauh se daux gaux weic nor orqc, wuov kaeqv fuqv fin-saeng orqc, naaiv deix caamx ninh za'gengh zoux gong hniev nyei orqc, weic Tin-Hungh nyei gong orqc, weic mbuo mbong zaangc jiex fingx, weic Iu-Mienh dienx taaih. Hnangv naaiv nor tov Tin-Hungh ganh tipv qaqv orqc, bun ga'kaeqv aengx maaih qaqv orqc. Hnangv naaiv nor aengx caux jienv dengv jienv naaiv norm gong borqv jienv mingh orqc. Hnangv naaiv nor, juix norm ziangh hoc bun guv liemh fin-saeng oc, daux gaux weic, liuz aengx daux gaux weic yaac fin-saeng. Oix ga'kaeqv daux gaux weic deix mv dauh ndau wuov, hnangv deix ninh benx Janx-Zei mienh muoz, mv baac ninh haih fiev Janx-Taiv nzaangc nyei naaiv mangc gaax. Ninh gorngv tov daux gaux weic oc, yie wuov ndorpc cie nor orqc, wuov yiem jienv ndie-sai biauv nyei, nqorngv mun camv nyei nor orqc. Hnangv naaiv nor, ninh nyei mbuox heuc Sin nor orqc. Sin. Hnangv naaiv nor tov daux gaux weic naaiv dauh Sin orqc, ninh cie zong doic orqc, hnangv naaiv nor cie zong jaax nor orqc, yiem jienv ndie-sai biauv nor daux gaux weic naaiv Sin caux jienv oc, guv liemh fin-saeng. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh haic meih nyei en oc. Ziouv aac, meih ganh longx haic bun yie mbuo juqv dauh ih ndorm aengx duqv buangh yiem naaiv juangc jienv hoqc Ging-Sou yaac, yaac fungx fin-saeng ih ndorm njaaux yie mbuo yietc zungv muangx nyei mienh. Mbuo laengz zingh Ziouv oc. Ziouv, yie mbuo da'yietv se mv la'kuqv Ziouv nyei en, jangx taux zanc-zoih fin-saeng, nduov ninh fu-sux Ziouv daaih, dorh jiu-baang daaih duqv 20 lengh hnyangx, mv baac mv lauh naaiv yaac nduov ninh nyei ziangh hoc ziangx, ninh nyei gong ziangx, ninh duqv nzuonx biauv caux Ziouv yiem njien-youh orn-lorqc nyei dorngx. Ziouv aac, yie mbuo dongh wuov norm ziangh hoc yie mbuo yaac a'hneiv nyei, yie mbuo yaac guaax hnyouv taux nduov oix zuqc caux ninh zoux gong jiex daaih ziex hnyangx, ndo wuov dienx taaih nyei gong, yiem naaiv huic nyei gong mingh zoux njaaux Ging-Sou cuotv guoqv nyei gong, jiex zei Laauv, Taiv, Lo Haaix ziex nyungc nyei. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx ninh oc. Ndo wuov ninh nyei hmuangv doic, mv zeiz ninh, ninh nyei hmuangv doic tengx ninh mbuo lengc jeiv nyei wuov zanc-zoih fin-saeng nyei m'sieqv dorn caux ninh hmuangv doic. Ndo wuov tov Ziouv ganh orn ninh mbuo nyei hnyouv, tengx jienv ninh mbuo dongh maiv gunv maiv zuqc nzauh camv, mv baac naaiv baamh mienh nyei qangx, baamh mienh nyei ziangh hoc, ndo wuov yietv leih doic yiem naaiv baamh gen nor, daaih ndongc haaix nzauh guaax hnyouv nyei. Liuz tov Ziouv orn ninh mbuo nyei hnyouv, tengx ninh mbuo duqv jiex norm ziangh hoc. Yie mbuo dorh ziepc Ziouv nyei en, yaac ndo wuov jiex daaih aengx tov Ziouv tengx jienv naaiv dauh sinx ninh gorngv ninh ndorpc cie mun nyei, nqorngv mun nyei, yiem ndie-sai biauv. Ziouv aac, tov Ziouv tengx ninh oc. Duqv longx siepv-siepv nyei, dorh ziepc Ziouv oc. Yaac tengx jienv naaiv kaeqv fin-saeng ninh mbenc gong camv gau weic deix dienx taaih nyei gong. Ziouv aac, tov Ziouv ganh bun qaqv ninh, bun ninh yaac buonv-sin nyei, yaac wangc siangx nyei, maaih qaqv nyei, ndo wuov ninh wuonh yaac nzang nyei fu-sux jienv Ziouv mingh. Yie mbuo mv la'kuqv ih zanc naaiv taux yaac fuqv fin-saeng njaaux yie mbuo, tov Ziouv bun qaqv bun cong-mengh njaaux daaih tengx duqv yie mbuo yietc zungv muangx nyei mienh oc. Mbuo yaac tov Ziouv tengx jienv yietc zungv yie mbuo muangx nyei mienh, koi yie mbuo nyei hnyouv zipv dorh ziepc Ziouv mbuo naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen, aamen, aamen. Laengz zingh oc, laengz zingh gu'liemh fin-saeng oc, duqv daux gaux weic zanc-zoih fin-saeng weic gorx-kaeqv hnangv naaiv nor. Mienh muoz mbuo mbenc ziangx fai gorngv mbuo mbenc ziangx nor, mbuo juix naaiv norm ziangh hoc bun yaac fuqv fin-saeng oc, dorh mbuo juangc jienv mangc Ging-Sou oc. Orv, nduov, laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx aengx duqv juangc jienv hoqc Ging-Sou orqc. Ih muonz nor, nduov, oix dorh mienh muoz mangc taux norm hoc-dauh gorngv taux I^saa^yaa buatc laauc yaangh nyei sic, buatc laauc yaangh nyei sic. Se yiem I^saa^yaa Sou, nduov, da'luoqc zaang, gorngv taux naaiv kang laauc yaangh nyei sic se Tin-Hungh heuc I^saa^yaa daaih zoux Tin-Hungh nyei gong, zunh Tin-Hungh nyei waac bun I^saa^laa^en Mienh. Mbuo gorngv dangh taux I^saa^yaa nyei jauv-louc se I^saa^yaa benx Tin-Hungh nyei douc waac mienh, douc waac yiem nduov, Yu^ndaa deic-bung, se I^saa^laa^en, yiem nduov, Saa^lo^morn nyei seix jiex liuz aeqv, nduov I^saa^laa^en za'naaic bun nqoi benx i bung mi'aqv. Maaih bung heuc nduov I^saa^laa^en, maaih bung heuc Yu^ndaa. Mv nzunc hnoi naaic nduov I^saa^yaa naaic se benx Tin-Hungh nyei douc waac mienh bun taux Yu^ndaa. Liuz aeqv, nduov ninh se duqv Tin-Hungh heuc ninh jiez gorn, heuc ninh zoux Tin-Hungh nyei gong oc. Tin-Hungh heuc ninh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh duqv laauc yaangh bun ninh buatc hnangv nor. Nor nduov mbuo oix juangc jienv mangc gaax orqc. Liuz aeqv, yie oix dorh mbuo mangc se nduov, bun mbuo mangc taux biaa kang oc. Dongh ih hnoi mbuo oix hoqc nyei jauv se bun nqoi daaih benx biaa kang. Da'yietv kang aeqv, nduov yiem da'yietv yiemc mingh taux da'feix yiemc gorngv taux Tin-Hungh hinc bun I^saa^yaa buatc. Da'nyeic kang mbuo mangc yiem nduov da'luoqc zaang da'hmz yiemc, I^saa^yaa Sou da'luoqc zaang da'hmz yiemc gorngv taux I^saa^yaa zieqv duqv ninh maaih zuiz. Ninh duqv buatc Tin-Hungh njang-laangc liuz ninh buatc ninh ganh, hiuv duqv ninh ganh maaih zuiz. Da'faam kang mbuo hoqc taux gorngv Tin-Hungh saax I^saa^yaa cing-nzengc. Ninh nyiemc zuiz liuz Tin-Hungh ziouc saax ninh cing-nzengc. Se yiem da'luoqc zaang da'luoqc yiemc mingh taux da'cietv yiemc. Da'feix kang mbuo mangc buatc taux gorngv I^saa^yaa laengz dau Ziouv paaiv ninh zoux nyei gong. Se nduov, Ziouv Tin-Hungh paaiv I^saa^yaa zoux nyei gong, heuc haaix dauh mingh div yie, haaix dauh oix tengx yie mingh. I^saa^yaa gorngv, Yie yiem naaiv, tov Ziouv paaiv yie mingh. Se ninh se laengz zoux Ziouv nyei gong. Jiex daaih nduov da'hmz kang aqv, mbuo mangc taux wuov I^saa^yaa zuqc paaiv mingh zoux nyei gong se benx haaix nyungc gong. Ndau wuov yiem 6 zaang 9 yiemc mingh taux 13 yiemc oc. Hnangv naaic mbuo mangc gaax da'yietv kang oc, Tin-Hungh hinc bun I^saa^yaa buatc oc. Tin-Hungh hinc bun I^saa^yaa buatc. Se ndau wuov yiem 1 yiemc mingh taux 2 yiemc. Ninh gorngv taux gorngv U^si^yaa Hungh guei seix wuov hnyangx, yie buatc Ziouv nyei, Ziouv zueiz jienv liepc faaux hlang nyei weic. Ninh nyei lui-siaam jieqv buangv zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Yiem ninh gu'nguaaic maaih se^laa^fim souv jienv, dauh dauh maaih juqv kuaaiv ndaatv, dauh dauh maaih juqv kuaaiv ndaatv, longc i kuaaiv ndaatv buang hmien, i kuaaiv buang zaux, i kuaaiv longc ndaix. Naaiv se benx ndau wuov I^saa^yaa buatc nyei laauc yaangh nyei sic. Naaiv deix laauc yaangh nyei sic cuotv daaih doix jienv, Ging-Sou gorngv doix jienv U^si^yaa Hungh guei seix nyei hnyangx yiem wuov norm ziangh hoc oc. Se U^si^yaa se benx yietc dauh hungh gunv taux Yu^ndaa Deic-Bung, benx da'ziepc dauh wuov dauh. Yiem Saa^lo^morn ndau wuov jiex liuz aeqv, I^saa^laa^en bun benx i bung mi'aqv, i bung saengv mi'aqv. Maaih bung Yu^ndaa yietc yiem ndiev bung Yu^ndaa se ndau wuov maaih 20 dauh hungh gunv. Mv baac U^si^yaa se benx da'ziepc dauh wuov dauh. U^si^yaa se benx yietc dauh hungh dongh wuov jiez gorn za'gengh longx nyei, mbuoqc Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac. Ninh yaac benx yietc dauh hungh dongh wuov gunv duqv deic-bung ndaauv jiex 50 hnyangx, 50 lengh hnyangx. Liuz ninh yaac benx yietc dauh hungh dongh wuov maaih baeng camv, gunv deic-bung duqv wuonv. Liuz aeqv, yaac baeqc fingx, yaac zoux bun baeqc fingx maaih nduov butv zoih, maaih zinh maaih nyaanh, zuangx gaeng-zuangx la'haaix yaac longx, bun deic-bung longx haic. Mv nzunc hnoi weic ninh duqv longx daaih oc, ninh ziouc maux, zoux maux haic. Liuz aeqv, ninh ziouc nduov wuov mv muangx Tin-Hungh nyei waac, liuz zuqc Tin-Hungh dingc zuiz ninh, benx nduov gomh huv baengc, liuz setv mueic ninh zuqc daic. Yiem ninh daic nyei ziangh hoc naaic, weic zuqc ninh gunv deic-bung longx yaac gunv deic-bung lauh, se nduov wuov gunv nqa'haav ninh waaic daaih ninh zuqc guei seix baeqc fingx za'gengh benx nzauh nyei qangx. Yiem nzauh nyei qangx naaic, Tin-Hungh bangh naaiv, bangh naaiv nduov wuov heuc Tin-Hungh nyei douc waac mienh, douc Tin-Hungh nyei waac bun taux Yu^ndaa Deic-Bung, se weic oix donv taux Yu^ndaa nyei mienh dongh norm ziangh hoc naaic ninh mbuo gengh nduov wuov mv mbuoqc Tin-Hungh. U^si^yaa Hungh ganh yaac nduov wuov laaix maux mbuoqc Tin-Hungh, duqv zoux hlo daaih, duqv longx daaih, Tin-Hungh ceix fuqv longx daaih, za'naaic benx ga'naaiv maux mingh aqv. Za'naaic dorh jienv baeqc fingx maux doix-dekc Tin-Hungh, hnyouv ngaengc doix-dekc Tin-Hungh oc. Za'naaic Tin-Hungh za'naaic heuc nduov wuov I^saa^yaa, Tin-Hungh nyei douc waac mienh daaih douc Tin-Hungh nyei waac. Aeqv, ndaangc Tin-Hungh oix longc ninh, Tin-Hungh oix zuqc hinc Tin-Hungh, laauc yaangh Tin-Hungh nyei fangx zeiv bun ninh buatc gorngv Tin-Hungh ndongc haaix hlo, ndongc haaix cing-nzengc. Hnangv naaic Tin-Hungh duqv hinc, Tin-Hungh bun nduov wuov I^saa^yaa buatc gorngv nduov wuov Ziouv zueiz jienv liepc faaux hlang nyei weic. Ninh nyei lui-siaam jieqv buangv zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Ziouv Tin-Hungh nyei lui-siaam buangv zaangc Tin-Hungh nyei biauv, gengh benx yietc norm fangx zeiv nduov wuov gengh gamh nziex haic, yaac gengh cing-nzengc haic, yaac gengh nduov wuov hlo haic, mbuoqc horngh haic nyei fangx zeiv hinc bun I^saa^yaa duqv buatc. Yiem ninh gu'nguaaic maaih se^laa^fim souv jienv, dauh dauh maaih juqv kuaaiv ndaatv, longc i kuaaiv ndaatv buang hmien, i kuaaiv buang zaux, i kuaaiv longc ndaix. Naaiv mbuo buatc taux se^laa^fim se benx hnangv fin-mienh nor, benx wuov maaih juqv kuaaiv ndaatv. Mv deix yiem wuov, yiem Tin-Hungh nyei hungh weic, weih jienv Tin-Hungh hungh weic, dongh wuov Tin-Hungh yiem nyei dorngx, ndaix wuov Ninh gorngv taux gorngv mv deix se^laa^fim nor maaih juqv kuaaiv laatv longc i kuaaiv laatv buang hmien. Buang hmien se bun cing taux gorngv ndo wuov ninh mbuo fin-mienh taaih Tin-Hungh oc, taaih Tin-Hungh dongh sueih jienv weic wuov. Ninh gengh ndo wuov mbuoqc Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, zuqc buang jienv hmien yiem Tin-Hungh nza'hmien, weic zuqc Tin-Hungh njang-laangc gengh hlo haic, gengh njang-laangc haic. Ninh mbuo gengh maaih hnyouv taaih Tin-Hungh. Liuz jiex daaih longc i kuaaiv ndaatv buang hmien, i kuaaiv ndaatv buang zaux. Zaux se benx ndo wuov bun cing taux mbuo yangh nyei jauv. Mbuo longc yangh jauv nyei jauv. Hnangv naaic benx faix fim haic nyei taux mbuo yangh nyei sic, yangh nyei jauv, zoux nyei sic oc. Ndorm muonz mbuo yangh nyei jauv-louc naaic se yiem Tin-Hungh nza'hmien mbuo gengh zuqc faix fim. Hiuv duqv Tin-Hungh buatc jienv mbuo, mangc jienv mbuo nyei, mbuo yangh nyei jauv horpc zuqc horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, doix Tin-Hungh nyei za'eix nyungc, mv zeiz yangh ei ganh nyei hnyouv. Hnangv naaic fin-mienh nyei ndaatv buang jienv zaux se ditv taux, se maaih eix leiz taux ninh mbuo gengh faix fim nyei yiem ninh mbuo yangh nyei ziangh maengc. Bun mbuo buatc taux gorngv mbuo fin-mienh zungv hnangv nor naaic, I^saa^yaa yaac gengh oix zuqc faix fim yiem ninh nyei maengc. Liuz i kuaaiv laatv ndaatv longc ndaix se bun cing taux gorngv ndo wuov benx houc Tin-Hungh nyei njang-laangc, ndaix jienv mingh, houc jienv Tin-Hungh njang-laangc mingh, ndo wuov ceng jienv Tin-Hungh mingh. Liuz ninh mbuo mv deix fin-mienh, mv deix ndo wuov se^laa^fim naaic, ninh mbuo naaiv dauh heuc wuov dauh gorngv, Cing-nzengc, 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 se Nernh Jiex nyei Ziouv, ninh nyei njang-laangc buangv lungh ndiev. Hnangv naaic, mv deix se^laa^fim dongh wuov maaih juqv kuaaiv ndaatv, i kuaaiv ndaatv buang hmien, i kuaaiv ndaatv buang zaux, i kuaaiv ndaatv buang ninh mbuo nyei, ndo wuov ndaix jienv mingh naaic. Mv daan ndaix hnangv, ndaix jienv mingh yaac ndo wuov heuc jienv, baaux jienv nzung mingh ceng jienv, gorngv waac ceng jienv Tin-Hungh mingh. Meih gorngv bun yie, gorngv bun meih, weic zuqc ninh mbuo yiem jienv Tin-Hungh cing-nzengc njang-laangc haic nyei fangx nza'hmien, houc jienv Tin-Hungh yiem, mbuo gorngv Tin-Hungh cing-nzengc, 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 buo nzunc naaiv bun cing taux cing-nzengc jiex, cing-nzengc sutv, cing-nzengc maiv maaih haaix nyungc cing-nzengc ndongc naaic nyungc. Se aengx gorngv taux gorngv Ziouv dongh wuov ninh mbuo buatc benx Nernh Jiex nyei Ziouv, maaih hatc maaz, maaih lingc, loz jiex, nernh jiex, wuov, maiv maaih haaix nyungc haih hingh jiex mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ninh Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, ninh nyei njang-laangc buangv lungh ndiev. Mbuo Ziouv Tin-Hungh nyei njang-laangc buangv lungh ndiev, buangv liemh gu'nguaaic hlaax hleix nyei dorngx caux wuov yietc zungv dongh ninh zeix daaih nyei naaiv maanc muotc naaiv, mbuo Ziouv Tin-Hungh nyei njang-laangc buangv nzengc naaic. Hnangv naaic, weic ndau wuov mv deix qiex naaiv mbui gau naaic, ninh heuc jienv nyei qiex mbui gau naaic, gaengh nyei gorn-ndoqv dongz, siou yaac buangv nzengc Ziouv nyei biauv. Yiem jienv naaic, ndau wuov benx Ziouv nyei biauv naaic, ndau wuov singx dinc naaic, ninh buatc naaic, ndau wuov gaengh, gaengh dongz nzengc. Ndau wuov qiex mbui haic, benx yietc norm fangx zeiv dongh hinc cuotv bun ninh buatc za'gengh maaih njang-laangc haic nyei. Dongh ninh mv gaengh buatc jiex, yaac maaih fin-mienh caux jienv houc wuov Tin-Hungh dongh hinc bun ninh buatc wuov. Hnangv naaic ninh buatc liuz Tin-Hungh njang-laangc ninh hnangv nor, mbuo buatc I^saa^yaa za'naaic zieqv duqv ninh ganh maaih zuiz, zieqv duqv ganh mv puix Tin-Hungh, zieqv duqv ganh mv cing-nzengc, zieqv duqv ganh se ndau wuov ih zanc norm ziangh hoc Tin-Hungh ndongc naaiv cing-nzengc mbuo naaiv ndongc naaiv, za'naaic aengx mangc buatc mbuo ganh naaic gengh mv puix yietc deix Tin-Hungh nyei. Se pou-tong nyei oc, mbuo yaac fih hnangv nyei dauh dauh mienh, gorngv mbuo nitv fatv Tin-Hungh doqc Ging-Sou, mbuo mingh jiu tong caux Tin-Hungh maaih gorqv-zeic buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc nyei mienh aah, mbuo zungv hiuv taux norm mueiz nyei. Haaix zanc mbuo ndoh m'nqorngv caux Tin-Hungh gorngv waac, haaix zanc mbuo yiem jienv nduov buoqc zaangc ceng Tin-Hungh nyei dorngx, mbuo gengh haiz mbuo ganh naaic nduov gengh mv puix yietc deix Tin-Hungh nyei. Tin-Hungh njang-laangc aengv taux mbuo naaic, mbuo za'naaic buatc mbuo ganh hnangv mbuo mingh fatv mbuo nyei sin la'hlopv, mbuo mingh fatv njang nyei dorngx wuov. Mbuo yiem lungh muonz zanc yiem hmuangx nyei dorngx, mbuo mv nangc buatc mbuo ganh la'hlopv haaix. Weic zuqc mbuo laaic duqv gauh mbuo ganh nzengc nyei, mbuo ganh longx nyei. Mv baac mbuo mietv mingh taux mbuo njang nyei dorngx, mbuo mangc liuz mbuo ganh naaic gengh, o, mbuo yietc dauh ndau wuov gengh mv puix aqv. Aengx mingh yiem jienv fatv ndau wuov cing-nzengc wuov dauh Tin-Hungh nor, mbuo zeiz-zietv duqv mbuo ganh aqv, mv puix yietc deix Tin-Hungh aqv. Hnangv naaic, cingx daaih haaix dauh dongh wuov ninh mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh dauh dauh dongh wuov mbuo hnoi-hnoi mingh nitv fatv Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo ganh hiuv duqv mbuo ganh maaih dorngx zuqc zorc, mbuo ganh maaih dorngx zuqc goiv hnyouv, mbuo ganh maaih dorngx zuqc bun Tin-Hungh ndau wuov tengx mbuo saax mbuo cing-nzengc aqv. Mbuo buatc I^saa^yaa yaac hnangv nor. I^saa^yaa ninh buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc liuz, Tin-Hungh nyei njang-laangc aengv bun ninh buatc ninh ganh, aengv bun ninh buatc ninh ganh, zieqv duqv ninh ganh. Mv baac mangc gaax ninh zieqv duqv ninh ganh hnangv haaix nor, ninh hnangv nor dorngc Tin-Hungh, ninh zieqv duqv haaix nyungc zuiz dongh ninh zuiz Tin-Hungh. Yiem da'hmz yiemc oc, wuov zanc yie gorngv, yie zuqc kouv aqv, yie zungv zuqc mietc aqv. Ninh gengh buatc ninh gengh ndau wuov gamh nziex haic Tin-Hungh, Tin-Hungh cing-nzengc haic. Ninh naaic benx yietc dauh dongh wuov Tin-Hungh hinc bun ninh buatc ninh gengh haiz naaiv gengh gamh nziex gau, yie zuqc Tin-Hungh mietc ziangx aqv ih hnoi naaiv. Yie gengh kouv aqv. Ninh buatc ninh nyei zuiz naaic, ninh gorngv, yie se nzuih meix maiv cing-nzengc nyei mienh. Yie se nzuih meix maiv cing-nzengc nyei mienh. Yie yaac yiem nzuih meix maiv cing-nzengc nyei mienh nyei baeqc fingx mbu'ndongx. Ninh gorngv ninh zieqv duqv ninh dorngc nyei jauv se ninh nzuih meix maiv cing-nzengc. Ninh yaac yiem jienv nzuih meix maiv cing-nzengc nyei mienh mbu'ndongx. Ninh mbuo hnamv daaih weic haaix diuc ninh haiz ninh ganh nzuih meix mv cing-nzengc? Bun cing gorngv ninh naaic maiv nangc corc nyaah fai? Ninh maiv longc yaac nduov wuov corc nyaah ndie nzaaux ninh nyei nzuih fai? Ninh nyei nzuih maaih gaeng fai? Ninh nyei nyaah waaic, nyaah huv, nyaah tong kuotv haaix fai? Ninh nzuih zueiz fai? Ninh mbuo hnamv daaih hnangv nor fai? Se mv zeiz hnangv naaic oc. Ninh longc ninh nzuih baengx gorngv maiv cing-nzengc nyei waac. Ninh longc nzuih baengx nduov wuov mingh daanh mienh la'haaix, ninh longc nzuih baengx zioux mienh la'haaix, ninh yaac longc nzuih baengx gorngv kuanv tien pa'li pa'laaix waac la'haaix, dongh wuov mv zeiz longx nyei waac, mv zeiz cing-nzengc, mv zeiz ceix mienh nyei waac. Maaih deix ninh zioux mienh la'haaix. Hnangv naaic, ninh zieqv duqv ninh nzuih baengx mv cing-nzengc se weic zuqc ninh longc nzuih gorngv dongh wuov mv horpc nyei jauv, mv puix Tin-Hungh nyei jauv, mv bun Tin-Hungh duqv njang-laangc nyei jauv, yaac mv mingh tengx, mv ceix mienh jiex nyei jauv. Se nzuih baengx mv cing-nzengc se hnangv nor. Maiv daan mbuo naaic hnangv, ninh aengx yiem jienv nzuih baengx maiv cing-nzengc nyei mbu'ndongx qangx nyei mienh. Mienh muoz yiem jienv nduov gorngv waac-huv nyei mienh mbu'ndongx qangx nyei fai? Mbuo haiz gorngv waac-huv naaic, kuv muangx haic gorngv wuov dauh zoux wuov, dauh zoux naaiv naaic, mbuo haiz gengh haiz nduov wuov haiz orqc muangx gorx. Gorngv Tin-Hungh nyei waac nor mbuo mv nangc orqc muangx aqv. Gorngv pa'li pa'laaix, gorngv kuanv tien naaic, mbuo haiz gengh muonc haic, muangx haic. Mv baac mbuo gorngv Tin-Hungh nyei jauv nor mbuo mv nangc dorh mbuo nzuih baengx gorngv. Ceng Tin-Hungh nyei jauv mbuo yaac mv nangc dorh nzuih baengx gorngv. Jienv yiem jienv nduov wuov kuanv tien mbu'ndongx qangx, gorngv waac pa'li pa'laaix mbu'ndongx qangx nyei mienh, nduov wuov se dongh naaic aqv. Dongh wuov I^saa^yaa zieqv duqv ninh ganh se dongh nyungc mienh aqv. Ninh se daaih buatc yiem Tin-Hungh nyei njang-laangc aengv taux ninh, ninh buatc norm dorngx, ninh se daaih gorngv, O, gengh kouv aqv, yie se gengh zuqc mietc aqv. Zieqv taux ninh zuiz. Mienh muoz-doic, naaiv se benx I^saa^yaa nza'hmien buonc. Taux mienh muoz ni, maaih haaix nyungc dongh Tin-Hungh aengv bun meih mbuo buatc mbuo ganh nyei fai? Norm ziangh hoc dongh wuov mbuo doqc Ging-Sou hnangv Yaagorpc gorngv nor, mbuo mangc liuz gingx buatc mbuo haaix norm dorngx mv puix Tin-Hungh wuov. Mbuo doqc Ging-Sou beiv hnangv mbuo mangc gingx nor, mangc liuz mbuo ziouc za'naaic buatc liuz mbuo ganh nyei hmien maaih la'hlopv nyei ga'naaiv, mbuo za'naaic mv nzaaux mingh nyei fai? Mv zeiz hnangv nor oc. Mbuo horpc zuqc dau Tin-Hungh, Tin-Hungh njang-laangc aengv bun mbuo buatc liuz, mbuo buatc mbuo ganh mv cing-nzengc, mbuo zuqc nyiemc zuiz, tov Tin-Hungh, tov Tin-Hungh hnangv ndau wuov I^saa^yaa nor, ninh gengh gorngv zaqc taux ninh dorngc nyei dorngx, mv puix Tin-Hungh nyei dorngx bun Tin-Hungh. Weic zuqc nyei m'zing duqv buatc hungh diex se nernh jiex nyei Ziouv. Buatc liuz Tin-Hungh, buatc liuz hungh diex nernh jiex nyei Ziouv liuz buatc ganh, buatc ganh maaih zuiz. Ninh zieqv duqv gorngv ganh nyei zuiz naaic, ndau wuov bingx mv mbueiz Tin-Hungh, oix zuqc nyiemc hnangv, oix zuqc goiv hnyouv hnangv, oix zuqc nyiemc hnangv nyei. Ninh gengh goiv hnyouv nyiemc. Liuz jiex daaih oc, mbuo aengx buatc taux Tin-Hungh hnangv nor zoux bun I^saa^yaa dongh ninh zieqv duqv ninh ganh dorngc. Da'faam oc, da'faam norm hoc-dauh, Tin-Hungh saa I^saa^yaa cing-nzengc. Tin-Hungh saa I^saa^yaa cing-nzengc. Mbuo mangc gaax Tin-Hungh hnangv nor saa I^saa^yaa cing-nzengc oc. Da'luoqc yiemc oc. Maaih dauh wuov deix se^laa^fim, dongh jangx mbuo gorngv taux se^laa^fim ndaix mingh ndaix daaih gorngv cing-nzengc cing-nzengc wuov deix, dongh wuov maaih juqv kuaaiv ndaatv wuov. Liuz maaih dauh deix se^laa^fim naaic ndaix daaih lorz yie, yiem ninh nyei buoz maaih zieqc jienv nyei douz-taanx, se longc hlieqv njapv yiem ziec-dorngh njapv daaih nyei douz-taanx. Ninh bun naaiv norm douz-taanx zuqc yie nyei nzuih meix ziouc gorngv, Mangc maah! Naaiv norm douz-taanx zuqc meih nyei nzuih meix, meih zoux dorngc nyei sic ziouc duqv zorqv nqoi mi'aqv. Meih nyei zuiz yaac duqv guangc liuz aqv. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Gengh bun taux mbuo se gorngv mbuo benx wuov I^saa^yaa, dongh wuov buatc Tin-Hungh, buatc ganh mv puix Tin-Hungh, ganh maaih zuiz, baengx lorh hlopv. Hnangv nor naaiv gengh daic ziangx aqv. Naaiv Tin-Hungh gengh dongh wuov mietc mbuo nor gengh mv duqv siec oc. Liuz nyiemc mbuox Tin-Hungh liuz, buatc Tin-Hungh daaih tengx mbuo saa mbuo cing-nzengc. Nongc douz-taanx daaih, wuov, maaih jienv douz wuov, yiem wuov ziec-dorngh daaih saa ninh cing-nzengc. Mienh muoz-doic aac, mbuo laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh maaih ziec-dorngh. Ziec-dorngh se mbuo dorh saeng-kuv mingh buov ziec bun Tin-Hungh, dorh wuov ba'gi yungh nyei nziaamv mingh guoqv wuov ziec-dorngh nyei jorng weic tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Dongh naaic ziec-dorngh naaic maaih saa mbuo cing-nzengc nyei lingc, saa mbuo cing-nzengc nyei hatc maaz. Wuov longx ngaengc buv se hnangv nor saa mbuo cing-nzengc. Mv baac mbuo se ngaengc buv mbuo maaih Ziouv Yesu duqv siev ninh ganh nyei maengc, bun ninh ganh nyei wuov nziaamv liouc cuotv yiem wuov ziec-dorngh, yiem Tin-Hungh nza'hmien. Yiem naaic Tin-Hungh haaix dauh kaux naaic wuov Ziouv Yesu zoux nyei gong, dongh ninh siev ninh ganh nyei maengc bun ninh ganh nziaamv liouc cuotv naaic, mbuo yaac fih hnangv nyei duqv zorc longx, mbuo nyei la'hlopv nyei zuiz yaac duqv nzaaux nzengc mi'aqv. Mbuo nyei wuov zuiz-nipc yaac duqv Tin-Hungh guangc weic zuqc mbuo kaux Ziouv Yesu cing-nzengc nyei nziaamv. Hnangv naaic se wuov, se gorngv deix taux wuov bun mbuo duqv hiuv taux gorngv, maiv daan I^saa^yaa hnangv, maaih leiz duqv Tin-Hungh saa ninh cing-nzengc. Meih mbuo dongh wuov sienx Tin-Hungh fai mv sienx Tin-Hungh, se gorngv mbuo zieqv duqv mbuo maaih zuiz, mbuo ziqc zuiz Tin-Hungh, mbuo yaac hnyouv mun taux mbuo nyei zuiz, tov goiv hnyouv nzuonx daaih tov Tin-Hungh nor, Ziouv Yesu nyei nziaamv yiem wuov ziec-dorngh, dongh ninh yiem tin-dorngh Diex nyei nza'hmien nyei ziec-dorngh duqv siev ninh maengc wuov haih saa mbuo cing-nzengc fih hnangv nyei. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Liuz, Tin-Hungh saa ninh cing-nzengc liuz, I^saa^yaa duqv Tin-Hungh nyei qiex heuc lorz mienh zoux Tin-Hungh nyei gong. Liuz aeqv, I^saa^yaa duqv dau Tin-Hungh gorngv tov Tin-Hungh longc ninh. I^saa^yaa laengz dau Ziouv paaiv ninh, paaiv mienh zoux nyei gong. Se yiem da'betv yiemc oc. Yie aengx haiz, ninh duqv Ziouv Tin-Hungh saa ninh cing-nzengc liuz, duqv se^laa^fim dorh douz-taanx daaih diemv ninh nzuih, bun ninh nzuih ndau hlopv wuov nzengc mingh. Liuz nzuonx hnoi ninh gorngv, Yie aengx haiz Ziouv nyei qiex gorngv, Yie oix zuqc paaiv haaix dauh mingh? Haaix dauh oix weic yie mbuo mingh? Yie zuqc paaiv haaix dauh mingh? Haaix dauh oix weic yie mbuo mingh? Yiem naaiv gorngv taux yie mbuo, yie zuqc paaiv haaix dauh mingh? Haaix dauh oix weic yie mbuo mingh? Se mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo se Tin-Hungh yiem heuc gorngv, Tin-Hungh gorngv haaix zanc gorngv taux ninh ganh nor, ninh gorngv yie mbuo oc. Se bun cing taux gorngv Tin-Hungh Singx Diex, Tin-Hungh Singx Lingh, buo dauh benx yietc dauh. cingx daaih benx ndau wuov yie mbuo, Tin-Hungh Singx Diex yaac qiemx zuqc mbuo mingh zoux ninh gong. Tin-Hungh Singx Dorn, Ziouv Yesu yaac fih hnangv nyei, Tin-Hungh Singx Lingh yaac heuc mbuo mingh zoux ninh gong oc. Mbuo buatc mangc gaax, naaiv benx yietc joux waac dongh wuov za'gengh oix lorz mienh dongh maaih hnyouv mingh nyei. Tin-Hungh mv zeiz nuqv jienv I^saa^yaa gorngv, Meih aqv, dongh meih aqv, oix zuqc mingh div yie. Tin-Hungh aengx bun qangx mbuo maaih qangx hinc mbuo ganh nyei hnamv, mbuo ganh nyei buangv hnyouv buangv eix, mbuo ganh nyei, Janx-Taiv waac gorngv อาสาสมัคร, mbuo ganh nyei volunteer, fai mbuo ganh buangv hnyouv ganh eix laengz mingh wuov, mv zeiz mienh aapv mbuo wuov. Tin-Hungh kungx naaic hnangv. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo buatc ndau wuov I^saa^yaa se duqv haiz Tin-Hungh naaic taux gorngv haaix dauh oix weic yie mbuo mingh, haaix dauh oix mingh div mbuo. Ninh duqv dau, ninh ganh buangv hnyouv buangv eix dau, weic zuqc ninh duqv Tin-Hungh en zingh, guangc ninh nyei zuiz, nzaaux ninh cing-nzengc daaih. Ninh haiz naaiv norm en zingh gengh hlo haic. Tin-Hungh cing-nzengc ndongc naaic. Mv baac ndau wuov aengx daaih hinc bun ninh buatc yietc dauh mienh waaic mienh, baamh mienh, ndau wuov duqv qangx duqv buatc Tin-Hungh naaic, aengx duqv Tin-Hungh haiz Tin-Hungh nyei qiex a'hneiv nyei longc ninh, aengx tengx ninh saax ninh nyei zuiz cing-nzengc liuz, aengx hneiv nyei aengx bun qangx ninh. Ninh gaanv gaanv nyei laengz aqv, gaanv gaanv nyei laengz aqv. Ninh gorngv, Yie ziouc gorngv, Yie yiem naaiv, tov paaiv yie mingh. Mienh muoz-doic aac, gengh ih jaax hnoi mbuo gengh oix buatc naaiv nyungc mienh maaih hnyouv oix maiv nqemh Tin-Hungh nyei gong, maaih hnyouv maiv ngaih touh, maiv tuix zingh, maiv gorngv mangc gaax, dieh hnoi mangc gaax, manc-manc mangc gaax, zuov yie gox deix daaih mangc gaax, zuov yie zoux ziangx wuov norm gong, zoux ziangx norm gong daaih mangc gaax. Gengh haiz nzauh haic. Ziex nzunc ndo wuov yie mbuo yiem Meiv Guoqv, yiem jiu-baang, yiem haaix ndau yaac zeiz, yiem wuic yaac zeiz, ginv gong mienh, qiemx zuqc gong mienh zoux Tin-Hungh nyei gong. Ndo wuov benx jiu-baang mienh gox yaac zeiz, benx ndo wuov zaangv gorn nyei gong yaac zeiz, hnangv domh hnyouv gorn naaic, longc ziangh hoc lauh gorx. Nuqv haaix dauh buatc ninh mbuo maaih deix cong-mengh, maaih deix banh zeic nuqv, yie mv gaengh, yie mv gaengh, yie mv gaengh zoux, bun ganh dauh zoux. Duqv ninh mbuo buatc Tin-Hungh nyei gong mv zic duqv ninh mbuo zoux fai haaix nor nyei aqv. Mv baac mbuo zuqc zipv Tin-Hungh en zingh, Tin-Hungh maiv nqemh mbuo, mbuo horpc zuqc hnangv I^saa^yaa nor. Tin-Hungh cing-nzengc ndongc naaic, bun qangx mbuo, nzaaux mbuo cing-nzengc daaih, mbuo zuqc horpc zuqc ndortv deic nyuoqc, horpc zuqc mietc aqv, zuqc kouv aqv. Mv baac Tin-Hungh maiv longc mbuo nyei zuiz, guangc ninh mbuo nyei zuiz, aengx bun qangx mbuo haih duqv bieqc daaih zoux gong mingh div Tin-Hungh, weic Tin-Hungh mingh. Haaix dauh oix weic yie mbuo mingh? Ninh ganh gaanv nyei gorngv, Yie yiem naaiv, tov paaiv yie mingh. Ih jangx zuqc, wuov zanc dongh maaih fingx jiex daaih nyei ziangh hoc yiem Singx Haiv, yiem พะเยา, yiem yie mbuo Janx-Taiv deic-bung, yiem mv jiex mv bung naaiv, maaih fingx jiex daaih nyei ziangh hoc, dongh yie benx mienh lunx mienh, benx horqc saeng nyei ziangh hoc, gengh maaih mienh lunx mienh gengh ganh gaanv nyei muangx liuz zunh doz waac, ganh gaanv nyei guanh guanh nyei cuotv mingh wuov ndaangc fongc horc maengc zoux Tin-Hungh nyei gong, mingh doqc Ging-Sou. Ging-Sou dorngh buangv nzengc. Yiem พะเยา yaac buangv nzengc, yiem Chiang Mai yaac Ging-Sou dorngh buangv nzengc, yiem อีสาน, ขอนแก่น, yiem ndo wuov อุดรธานี, Ging-Sou dorngh buangv nzengc, Sanx Lorh yaac Ging-Sou dorngh buangv nzengc, yiem wuov ndiev ภาคใต้ สุราษฎร์ธานี laaix, Pentecost nyei Ging-Sou dorngh, OMF nyei Ging-Sou dorngh, CMA Ging-Sou dorngh, ndo wuov Presbyterian nyei Ging-Sou dorngh, horqc saeng buangv nzengc, zuqc mienh lunx mienh yietc zungv buangv hnyouv buangv eix duqv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc, buatc Tin-Hungh domh qaqv liuz, ninh mbuo gengh laengz bun Tin-Hungh nyei baengx bun ninh mbuo maengc Tin-Hungh longc, cingx daaih ndau wuov maaih Tin-Hungh nyei gong-mienh. Yie laengz zingh Tin-Hungh bun yie benx yietc dauh dongh yiem norm qangx nyei mienh duqv fongc horc maengc bun Tin-Hungh. Mv baac ih jaax hnoi mbuo mangc gaax, Ging-Sou horqc dorngh aqc duqv lorz mienh doqc Ging-Sou, mienh nduqc mienh maaih nziex maaih dauh baav. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh, dengh dengh nyei yiem Việt Nam wuov bung maaih mienh oix mingh doqc Ging-Sou, naaiv se longx haic. Tov Ziouv tengx jienv mbuo oc. Ih hnoi Ging-Sou nyei waac, I^saa^yaa nyei nyungc zeiv aengx faan daaih bun taux mbuo yietc zungv ih jaax hnoi nyei mienh. Bun mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo mv zeiz gorngv zipv Tin-Hungh nyei en gauh zoqc I^saa^yaa, mv zeiz. Mbuo yietc dauh mienh waaic mienh dongh maaih zuiz nyei. Ziouv Tin-Hungh, Yesu nyei en yaac hinc bun mbuo. Tin-Hungh nyei waac hnoi-hnoi caux mbuo gorngv. Tin-Hungh nyei Singx Lingh hnoi-hnoi heuc jienv mienh fongc horc maengc bun Tin-Hungh. Mv baac mbuo oix hnangv nor dau, mbuo oix hnangv I^saa^yaa dau gorngv, Yie yiem naaiv, tov paaiv yie mingh fai? Fai mbuo gorngv nduov, Ziouv aac, paaiv ganh dauh lorz waac tuix zeih, lorz waac jaiv sin fai? Tov Tin-Hungh korv-lienh mbuo oc, mv dungx hnangv naaic. Jiex mingh oc, da'hmz, mbuo laengz zingh Tin-Hungh, ndau wuov Tin-Hungh zipv I^saa^yaa, ninh laengz Tin-Hungh ziouc paaiv ninh, paaiv ninh mingh zoux nyei gong. Da'yietv, ninh zuqc mingh zunh mbuox hnyouv ngaengc, hnyouv m'zing maengh nyei mienh, hnyouv m'zing maengh nyei mienh. Mv zeiz gorngv lo Tin-Hungh paaiv mingh zoux hec aqv, mv zeiz oc. Yiem naaiv mbuo buatc I^saa^yaa zuqc mingh zunh mbuox, yiem da'juov yiemc, ninh gorngv mbuox yie, Oix zuqc mingh mbuox naaiv deix baeqc fingx, Meih mbuo muangx liuz aengx muangx yaac maiv bieqc hnyouv. Meih mbuo mangc liuz aengx mangc yaac maiv buatc. Mv deix mienh naaiv, ndau wuov, Yu^ndaa nyei baeqc fingx naaiv, ninh gengh ndau wuov ngaengc hnyouv, hnyouv ngaengc haic. Tin-Hungh hinc, Tin-Hungh nyei qaqv mborqv njaaux ninh mbuo ziex nzunc. Ninh mbuo hungh diex zuqc Tin-Hungh mborqv njaaux, yietc dauh mborqv njaaux liuz yietc dauh mborqv njaaux. Aa^hapc hungh diex dorh miuc-fangx daaih, Tin-Hungh mborqv njaaux hnangv haaix nor daic, hnangv haaix nor Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz, buatc jienv nyei, yiem jienv ninh mbuo nyei douh zong, yiem jienv ninh mbuo nyei douh zong, haiz jienv domh mienh gorngv mbuox, mv baac ninh mbuo baac baac hnyouv ngaengc, hnangv jangx mv buatc nor, hnangv jangx maiv haiz nor. Dongh naaiv nyungc mienh naaiv, dongh wuov I^saa^yaa zuqc zunh, mingh zunh bun ninh mbuo muangx. Mv zeiz gorngv hec oc. Yaac mv gorngv mbuox mbuo gorngv ndau wuov, se gorngv mbuo laengz zoux Tin-Hungh gong liuz nyungc-nyungc hec, mv hungh hec oc. Mv hungh hec. Yietc zungv yie mbuo zoux Tin-Hungh gong nyei mienh naaic, yie mbuo duqv seix jiex se mv zeiz hungh hec. Mv baac mv zeiz laaix gorngv maiv hec, yie ziouc maiv zoux, mv zeiz. Mv zeiz gorngv mv hec yie ziouc mv zoux. Yie zoux weic zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei en-zingh. Ziouv maiv nqemh yie mienh waaic mienh, heuc yie maaih buonc tengx jienv douc ninh nyei waac, gorngv ninh, gorngv Tin-Hungh nyei hnyouv bun mienh duqv haiz, gorngv Tin-Hungh oix bun mienh hnangv haaix. Mbuo dorh naaic mingh douc, goiv hnyouv fai maiv goiv hnyouv, dongh haaix nyungc mienh fai ninh mbuo hnyouv ngaengc nyei mienh fai, mv zeiz ndau wuov benx mbuo zuqc simv aqv. Mv zeiz benx mbuo dorh daaih tuix zingh gorngv yie mv gorngv aqv, weic zuqc ninh mbuo hnyouv ngaengc haic, mv zeiz. Mbuo yaac zuqc gorngv nyei. Mbuo m'zing mbuo mangc mv buatc Tin-Hungh domh qaqv, doix-dekc Tin-Hungh, mbuo yaac daaih zuqc gorngv nyei aqv. Da'10 yiemc oc, zunh bun dingc hnyouv doix-dekc Tin-Hungh nyei mienh oc, bun naaiv deix mienh nyei hnyouv m'morngx, bun ninh mbuo nyei m'nqorngv zietc, yaac bun ninh mbuo nyei m'zing mbuov, m'sieqv ninh mbuo nyei m'zing mangc duqv buatc, ninh mbuo nyei m'normh muangx duqv haiz, ninh mbuo nyei hnyouv yaac haih mengh baeqc, ziouc nzuonx daaih duqv zorc longx. Yie ziouc gorngv, O Ziouv aac, ndongc haaix lauh? Mv zuqc hnoi liuz hiuv duqv ziangh hoc oix zuqc zoux ndongc haaix lauh. Mv deix mienh naaiv ndau wuov, Ninh mbuo baac baac doix-dekc Tin-Hungh oc. Mv zeiz gorngv nduov wuov Tin-Hungh zoux bun ninh mbuo m'zing mbuov, zoux bun ninh mbuo hnyouv morngx. Mv zeiz gorngv nduov wuov I^saa^yaa mingh zunh zoux bun ninh mbuo hnangv nor. Mv baac eix leiz se I^saa^yaa mingh zunh liuz aeqv, bun mv deix mienh duqv muangx, liuz aeqv, mv deix mienh duqv hinc ninh mbuo ziangh daaih hnangv nor naaic, bun ninh nqaengc cuotv daaih nyei. Haaix zanc mbuo mingh zunh doz douc Tin-Hungh nyei waac naaic, dongh dau deix mbuo hiuv duqv gorngv nduov wuov, mv deix hnyouv mau, goiv hnyouv, dauh baav, goiv hnyouv nzuonx. Mv baac dongh wuov maiv goiv hnyouv deix naaic, hinc ninh mbuo ganh nqaengc cuotv daaih gorngv ninh mbuo dongh naaic nyungc mienh aqv, nduov wuov haiz liuz aqv, mv kangv muangx, mv kangv goiv hnyouv, hnangv jangx hnyouv zietc, mv haih bieqc hnyouv nyungc waac. Hnangv nor, aengx mbuo yietv zunh doz daaih mbuo, ninh mbuo dau Tin-Hungh nyei waac, dau Tin-Hungh nyei doz nyei eix leiz naaic, ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac goiv hnyouv fai, fai ninh mbuo daaih hnangv loz nor. Se gorngv ninh mbuo hnangv loz nor naaic, bun cing ninh mbuo gengh nduov wuov hinc ninh mbuo nyei eix leiz cuotv daaih, bun mbuo duqv buatc gorngv nduov wuov ninh mbuo naaic benx hnyouv ngaengc nyei mienh, hnyouv zietc nyei mienh. Yesu yaac gorngv nyei. Yesu gorngv nduov wuov, meih mbuo naaic nduov wuov biomv ndongh nux meih mbuo nzauh nyei qiex mbuo yaac mv nyiemv, mborqv lorh meih mbuo yaac mv nquaqv sin cangx heix. Ziouv Yesu hinc Ziouv Yesu nyei mbuoqc horngh nyei sic bun ninh mbuo duqv buatc, ninh mbuo deix Faa^li^si mienh, ninh mbuo deix nduov wuov njaaux leiz nyei fin-saeng hnyouv ngaengc doix-dekc Yesu mingh hnangv nor, maiv hiuv duqv nzauh, dongh naaic nyungc mienh nyei. Hnangv naaic bun cing taux gorngv nduov wuov, mv zeiz gorngv nduov wuov Tin-Hungh bun I^saa^yaa mingh zoux bun ninh mbuo hnyouv ngaengc, mv zeiz. Tin-Hungh bun I^saa^yaa mingh zunh bun ninh mbuo goiv hnyouv, mv baac ninh mbuo hinc ninh mbuo nyei hnyouv ngaengc cuotv daaih bun cing taux gorngv ninh mbuo dingc hnyouv maiv longc Tin-Hungh aqv. Taux Tin-Hungh siemv zuiz nyei hnoi taux aqv, Tin-Hungh oix bun nduov wuov Mbaa^mbi^lon daaih mborqv ninh mbuo aqv. Taux Tin-Hungh dingc zuiz nyei hnoi taux aqv, ninh mbuo nyei hnyouv ngaengc nyei jauv buangv sou mouc aqv. Naaic se eix leiz hnangv nor oc. Jiex daaih, I^saa^yaa naaic gaax yie, yie ziouc gorngv, O Ziouv aac, ndongc haaix lauh, ndongc haaix lauh. Mbuo mangc gaax, I^saa^yaa zuqc zoux ndongc haaix lauh oc. Tin-Hungh dau gorngv, taux zingh zuqc baaic waaic nzengc, maiv maaih haaix dauh yiem wuov. Taux biauv maiv maaih mienh yiem, deic-bung yaac huaang nzengc. Taux Ziouv bun mienh zuqc guaatv mingh go nyei dorngx, yiem naaic norm deic-bung zuqc guangc huaang nyei dorngx yaac maaih camv. Mv zeiz gorngv I^saa^yaa meih mingh zunh doz liuz deix mienh goiv hnyouv nzengc oc. Deix mienh duqv goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Liuz aeqv, deix mienh nduov wuov duqv Tin-Hungh guangc ninh mbuo nyei zuiz liuz aeqv, nduov wuov maiv zuqc nduov wuov Tin-Hungh mborqv njaaux, mv zeiz. Corc gorngv jienv mbuox I^saa^yaa gorngv, meih mingh zunh, mv baac zunh taux nduov wuov deix mienh hnyouv ngaengc doix-dekc Tin-Hungh, ninh mbuo daaih mv goiv hnyouv. Mv baac bun Tin-Hungh waac cuotv mingh bun ninh mbuo duqv haiz, bun Tin-Hungh nyei waac cuotv mingh bun ninh mbuo duqv hiuv taux gorngv ninh mbuo buangh nyei sic aqv. Ninh mbuo nyei zingh naaic, Ye^lu^saa^lem Zingh naaic, oix zuqc baaic waaic nzengc. Maiv maaih haaix dauh yiem wuov. Ninh mbuo nyei biauv naaic maiv maaih mienh yiem aqv, deic-bung yaac huaang nzengc aqv. Zuqc guaatv mingh yiem wuov Mbaa^mbi^lon deic-bung aqv. Yiem naaic norm deic-bung zuqc huaang nyei dorngx camv gorx hnangv nor aqv. Mbuo za'gengh hnangv naaic oc. Gaax yiem U^si^yaa nyei ziangh hoc dongh Tin-Hungh heuc nduov wuov I^saa^yaa, U^si^yaa Hungh guei seix ziangh hoc naaic, 740 wuov hnyangx, nduov wuov I^saa^yaa duqv Tin-Hungh heuc ninh jiez gorn zoux gong, ninh yaac duqv laengz jiez gorn zoux gong. Nqa'haav U^si^yaa daic mingh aengx maaih 10 dauh hungh. Aeqv, cingx daaih taux Tin-Hungh bun wuov Mbaa^mbi^lon daaih mborqv ninh mbuo, guaatv ninh mbuo mingh. M'deix mienh mv goiv hnyouv, m'deix hungh diex nqa'haav daaih nyei hungh diex mv goiv hnyouv. Ziex dauh hungh diex zoux waaic sic liuz cingx daaih dorh jienv baeqc fingx yaac daaih dengc Tin-Hungh. Taux za'gengh taux ziangh hoc Tin-Hungh bun Ne^mbu^katv^netv^saa Mbaa^mbi^lon guaatv mingh. Norm ziangh hoc mbuo duqv hiuv taux gorngv maaih Ndaa^ni^en haaix deix mienh lunx mienh caux jienv zuqc guaatv mingh wuov, dongh naaic aqv. Liuz ndau wuov mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh paaiv mbuo mingh zoux nyei gong naaic, mv zeiz gorngv ginv ndau wuov hec nyei gong hnangv oc. Mbuo maaih qangx mbuo haih duqv buatc taux gorngv ndau wuov mienh naaic doix-dekc mbuo, mienh doix-dekc Tin-Hungh nyei waac, mienh mv muangx Tin-Hungh waac, mv gunv maiv maaih haaix dauh goiv hnyouv, mv maaih haaix dauh goiv hnyouv, mv baac mbuo daaih zuqc zoux mbuo nyei gong nyei nyungc. Zoux taux ndau wuov Tin-Hungh mborqv njaaux nyei hnoi taux, bun ninh mbuo duqv haiz duqv hiuv ndaangc gorngv Tin-Hungh maaih norm hnoi mborqv njaaux ninh mbuo, gorngv ninh mbuo mv goiv hnyouv. Zoux taux naaic mingh, bun Tin-Hungh nyei waac duqv zoux ziangx. Liuz mv baac mbuo buatc taux gorngv ndau wuov yiem naaic I^saa^laa^en, Yu^ndaa nyei dorngx naaic, corc maaih longx nyei buonv, longx nyei nyim nyei naaic. Maaih longx nyei buonv, longx nyei nyim nyei naaic. 13 yiemc gorngv, maiv gunv yiem naaic zengc njiec nyei mienh corc maaih 10 gouv nyei yietc gouv, oix zuqc aengx zuqc douz buov nzunc hnangv goix liuz nyei nzongh ndiangx fai mba'ong zueih ndiangx. Zengc njiec nyei ndiangx-gorn corc yiem wuov. Da'beiv gorngv wuov, Tin-Hungh mborqv njaaux nyei jauv, Tin-Hungh bun naaic nduov I^saa^laa^en Mienh zuqc nduov mietc, zuqc nduov ganh fingx daaih mborqv ninh mbuo naaic, Tin-Hungh oix mborqv njaaux. Zengc 10 gouv nyei yietc gouv hnangv, mv baac corc aengx oix zuqc nduov douz buov. M'deix mienh corc mv goiv hnyouv, corc aengx oix zuqc mborqv njaaux caux jienv aqv. Liuz mborqv njaaux gau, hnangv nduov zongh nyei ndiangx-gorn nor, zengc norm ndiangx-gorn hnangv aqv, ndiangx-gorn hnangv. Zengc hnangv nduov mba'ong zueih nyei ndiangx-gorn hnangv, zengc norm ndiangx-gorn hnangv. Mv baac yiem naaic ninh gorngv yiem naaic maaih cing-nzengc nyei buonv. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, I^saa^laa^en Mienh zuqc guaatv mingh, Tin-Hungh maaih zengc njiec nyei mienh, yiem wuov maaih buonv zaangc dongh zengc njiec nyei. Mbuo hiuv duqv gorngv zoqc zoqc yiem wuov maaih 10 dauh mienh lunx mienh oc, dongh wuov benx Ndaa^ni^en nyei doic, ninh mbuo benx zaangv ganh cing-nzengc, mv muangx zuiz nyei jauv, mv muangx yuoqc ninh mbuo nyei jauv. Liuz nqa'haav aengx yiem wuov cuotv seix daaih nyei mienh, aengx maaih mienh aengx nduov wuov mbuoqc Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac. Maaih Se^lu^mbaa^mbel mbuo, maaih nduov wuov E^saa^laa mbuo, duqv nzuonx daaih aengx nduov wuov goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, aengx duqv Tin-Hungh guangc ninh mbuo zuiz, aengx duqv nzuonx daaih ceix zingh. Naaiv aqv, aengx mbuo aengx buatc taux gorngv cing-nzengc nyei buonv cuotv liuz mv deix liuz, yie sienx gorngv nduov wuov Ziouv Yesu, Ziouv Yesu yaac benx cing-nzengc nyei buonv. Dongh wuov mv zeiz nduov wuov benx yiem ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh aengx bun Tin-Hungh aengx bun Ziouv Yesu yiem naaic cuotv seix daaih benx Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac bun ninh nduov wuov ndoqc Dorn cuotv seix daaih yiem I^saa^laa^en, yiem Yu^ndaa nyei fingx daaih njoux lungh ndiev mienh, yiem naaic daaih benx nduov wuov Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei mienh. Naaiv se benx nduov wuov Ging-Sou gorngv taux. Hnangv naaic, zuqc zunv se bun mbuo buatc taux gorngv nduov wuov Tin-Hungh oix longc I^saa^yaa zoux ninh gong, haih Tin-Hungh duqv hinc, Tin-Hungh laauc yaangh Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei fangx bun ninh buatc. Liuz aeqv, Tin-Hungh duqv saax ninh cing-nzengc daaih. Liuz Tin-Hungh duqv bun ninh maaih qangx laengz fu-sux Tin-Hungh. Ninh yaac duqv fu-sux Tin-Hungh. Liuz yaac mv zeiz gorngv yiem hec nyei dorngx, Ninh mv gunv ndongc haaix aqc, mv gunv deix mienh ndongc haaix nduov waaic, mv baac ninh yaac fih hnangv nyei oix zuqc yiem wuov zunh Ziouv nyei waac taux Tin-Hungh nyei hnoi taux oc. Naaiv se benx mbuo yietc zungv ziepc zuoqv nyei gong-mienh nduov horpc zuqc hnangv nor. Mv zeiz gorngv, o, yie zuqc doz zuqc maaih jiu-baang hlo nyei, maaih mienh gorngv hnyouv camv nyei, yie daaih zoux hnangv. Yie zuqc mingh lorz nduov maaih mengh dauh mengh hoc zoux hnangv kouv nor yie bungx mbuo zaux, mv zeiz hnangv nor oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo oc. Yie ndaauv deix nduov, bun mbuo ganh dauh fin-saeng duqv maaih qangx. Laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo daaih juangc jienv mangc taux ih muonz nyei Ging-Sou. Laengz jeiv nyei mbuo duqv daaih mangc taux gorngv taux I^saa^yaa buatc laauc yaangh nyei sic oc. Laengz jeiv nyei yiem naaiv ih muonz nyei Ging-Sou za'gengh maaih eix leiz haic oc, maaih buo biei biaa kang dongh fin-saeng duqv dorh mbuo daaih juangc jienv mangc oc. Mv gunv gorngv taux Tin-Hungh hinc bun I^saa^yaa buatc nyei jauv fai I^saa^yaa zieqv duqv ninh ganh maaih zuiz fai, yaac mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh haih saax mbuo dauh dauh cing-nzengc, haih saax I^saa^yaa cing-nzengc, yaac haih saax meih caux yie cing-nzengc. Liuz lengc jeiv nyei da'feix wuov kang gorngv taux Tin-Hungh heuc haaix dauh oix laengz mingh div yie. I^saa^yaa dau gorngv, Yie yiem naaiv, Ziouv aah! Yie yiem naaiv, tov paaiv yie mingh oc. Hnangv naaiv nor laengz zingh oc, yiem naaiv deix ih muonz yiem naaiv juqv dauh dongh laengz muangx Tin-Hungh nyei waac hnangv I^saa^yaa nor, bun Tin-Hungh paaiv daaih longc yiem naaiv oc juqv dauh. Liuz fih hnangv nyei maaih ziex dauh meih mbuo nyei maengc dongh Tin-Hungh ganh heuc, dongh Tin-Hungh ganh paaiv, meih mbuo yaac duqv mingh cuotv mingh zoux Tin-Hungh nyei gong. Ei a'jang yaac fuqv fin-saeng duqv gorngv oc, Tin-Hungh paaiv I^saa^yaa mingh zoux nyei gong-bou oc, maaih ziex dauh mingh zoux ziex nyungc gong-bou cuotv guoqv, maaih haeng douh, ziex dauh haeng douh oc, cuotv guoqv mingh zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx. Naaiv se benx yietc norm nyei nyungc zeiv dongh mbuo buatc longx haic, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv nor, gu'lengc fin-saeng aac, fin-saeng ni duqv buatc deix hnyungv jaa deix hnyungv. Gu'lengc fin-saeng jaa liuz dangh Jiem En fin-saeng tengx aengx borqv mingh oc, Jiem En fin-saeng. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Tov wuov gu'lengc fin-saeng gorngv deix ndaangc. O, laengz zingh ndau wuov yaac fuqv fin-saeng lorqc, njaaux duqv longx gau liuz, tengx mbuo dauh dauh daaih zaah taux mbuo ganh nyei nza'hmien oc. Mangc gaax Tin-Hungh heuc zoux nyei gong, mbuo bun Tin-Hungh mbuo longc fai hnangv lorqc. Gorngv mbuo naaiv hnangv zuqc ziangh hoc oc. Laengz zingh oc. Za'gengh longx haic oc. Yaac laengz zingh Tin-Hungh gengh hnamv daaih ndau wuov. Yie ganh buatc gengh Tin-Hungh longc yaac fuqv fin-saeng camv haic weic mbuo Iu-Mienh za'gengh hnangv ninh gorngv taux, gengh buatc Tin-Hungh, ninh taan nyei Ging-Sou yaac hnangv jangx gorngv mv zeiz mbuo hoqc hiuv daaih hnangv oc. Hnangv jangx mbuo duqv seix jiex mueiz, duqv fu-sux daaih lauh, heuc duqv zaah mangc deix jauv yaac za'gengh zien haic. Naaiv hnamv taux, hnamv se gorngv mbuo yietc zungv yiem naaiv nyei fin-saeng oc, camv dauh yiem naaiv laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo jangx taux mienh lunx wuov baan oc, se gorngv fin-saeng mbuo yietc zungv yiem naaiv mv maaih ni oc, maaih lunx wuov baan maaih haaix dauh haih borqv jienv mbuo nyei gong nor, naaiv se benx yietc norm waac naaic bun taux mbuo Iu-Mienh. Ndau wuov ih zanc aengx tov Zanc Fin fin-saeng oc, tov meih maaih haaix nyungc dongh meih muangx liuz Ging-Sou nyei waac haaix nyungc oix gorngv deix tov bun qangx oc. Yie ganh se mv maaih jaa oc, se laengz zingh aqv. Yaac fuqv fin-saeng die hiuv duqv gorngv aqv, buatc fin-saeng die mbenc nyei Ging-Sou dorh daaih njaaux bun mbuo yiem naaiv za'gengh mv zeiz hungh haic. Ging-Sou nyei mouz deic yaac mbenc duqv longx, mbenc duqv muonc, yaac longc ziangh hoc camv nyei daaih zunh doz njaaux yiem naaiv. Mbuo za'gengh horpc zuqc zipv gorngv Tin-Hungh nyei waac za'gengh zien haic, mbuo longx haic. Mbuo oix zuqc dorh Ziouv nyei waac dorh daaih siou liouh longc yie mbuo nyei maengc, zorc mbuo nyei maengc. Maaih norm baav qangx mbuo buatc I^saa^yaa nyei maengc za'gengh, maaih norm baav qangx ninh buangh nyei jauv gengh buatc ninh ndortv taux ndoqv. Maaih norm baav qangx ninh nyei sienx fim taux ngaaic mbong-ningv. Mv baac ninh eix leiz se ninh kaux Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh, ninh cingx daaih haih jiex duqv norm qangx. Da'yietv se mbuo oix zuqc bangc Ziouv naaiv oc. Laengz zingh mbuo mv maaih nyungc jaa. Gengh laengz zingh Tin-Hungh oc. Se nyei nor mbuo hiuv gorngv za'gengh Tin-Hungh nyei gong naaic maaih camv haic nyei oc. Nor yie ganh nor gorngv diqv dien taux setv mueiz gorngv Tin-Hungh paaiv mingh zoux nyei gong naaic mbuo hnamv daaih aqc hec nyei fai nor, naaiv buatc fin-saeng gorngv wuov, mingh lorz hnyouv ngaengc nyei mienh, aengx caux doix-dekc. Se gorngv jangx taux se gorngv benx mbuo ni, mbuo oix mingh nyei fai nor ninh mv hungh hec. Hnangv mbuo nor mbuo simv jienv mingh oc. Gorngv hiuv duqv haaix ndau maaih mienh doix-dekc mbuo hnyouv ngaengc nor mbuo yaac mv oix mingh buangh ninh mbuo. Naaiv mv baac naaiv se mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong mv haih simv duqv. Mv haih simv. Naaiv se gengh benx norm dongh hnamv daaih mbuo njaaux taux mbuo yietc zungv. Ih ganh nor se dongh naaic, mv haih simv oc. Tin-Hungh nyei gong se gorngv heuc mbuo mingh nor mbuo yaac zuqc mingh. Mv gunv ndau wuov ninh hnangv haaix, naaiv se longx haic. Ndau wuov Kaeqv Fuqv Fin-Saeng aac, tov Fin-Saeng tengx gorngv deix oc aqv, bun deix qangx. Zien-zien yie maiv hiuv gorngv lorqc, mv yie se jangx Fuqv Fin-Saeng njaaux nor, yie jangx taux zinh ndaangc yiem mienh lunx mienh nyei wuic yiem naaiv Taiv deic oc. Weic zuqc yie mbuo benx mienh lunx mienh faix wuov baan fai lunx deix wuov baan nor, mbenc wuic wuov baan nor se benx yie Fuqv Fin-Saeng mbuo mbenc. Fuqv Fin-Saeng mbuo mbenc wuic, yie mbuo se bieqc jueiv fai mv zeiz lunx deix wuov baan bieqc wuic nyei mienh. Naaiv daaih dongh yiemc Ging-Sou, daaih dongh yiemc Ging-Sou yie jangx duqv nyei. Yie Fuqv Fin-Saeng zunh doz yiem yiemc Ging-Sou, haaix dauh oix mingh zoux Ziouv nyei gong, dongh Tin-Hungh paaiv wuov haaix dauh oix mingh div yie. Daaih dongh yiemc Ging-Sou. Naaiv yie jangx taux wuov norm ziangh hoc naaic, mbuo mienh lunx mienh nyei ziangh hoc naaic haiz, o, haiz Tin-Hungh gengh za'gengh heuc mbuo fai haiz za'gengh haih jorm hnyouv gorx, ninh maaih ziex dauh cuotv mingh wuov ndaangc bun daux gaux weic. Yie mv baac yietc dauh cuotv mingh wuov ndaangc, Fuqv Fin-Saeng mbuo daux gaux weic lorqc. Ndau wuov maaih mv zeiz Fuqv Fin-Saeng dauh hnangv, maaih ziex dauh fin-saeng nyei wuov zanc wuov, maaih camv dauh fin-saeng nyei, naaiv se daaih maaih ziex dauh ndau wuov mbuo cuotv wuov ndaangc mingh nor, ninh mbuo hnangv gorngv zorqv buoz huo jienv mbuo nyei sin, daux bauv huo jienv mbuo nyei m'nqorngv, daux gaux weic mbuo, dongh mbuo haiz gorngv ndau wuov hnangv gorngv deix naaiv se ndau wuov mbuo oix fungx mbuo nyei maengc bun Ziouv, ninh nor gan Ziouv zoux fu-sux Ziouv nor. Naaiv wuov zanc naaiv zungv mv hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh haih dorh duqv taux ih zanc, haih fu-sux Ziouv taux ih zanc. Se naaiv se mv zeiz mbuo ganh nyei qaqv, mv baac Ziouv dorh jienv hnamv daaih mv yiemc Ging-Sou nor, za'gengh mbuo hnangv gorngv mbuo hnyouv koi mbuo hnyouv mau deix muangx nor za'gengh haih dongz caux mbuo nyei hnyouv naaic. Naaiv se za'gengh haih dongz caux mbuo hnyouv naaic. Naaiv se Fuqv Fin-Saeng zunh mv yiemc Ging-Sou naaiv, yie jangx taux lorqc, zinh ndaangc yiem Pa'yauv, wuov zanc Pa'yauv nyei wuov Ging-Sou horqc dorngh wuov, zunh doz yiem naaic, liuz naaiv yie mbuo mingh lunx bieqc naaic, liuz naaiv dengv yiemc Ging-Sou, naaiv Tin-Hungh heuc mbuo yaac fungx maengc taux ih zanc daaih nor, Ziouv dorh jienv. Hiuv duqv gorngv mbuo mv zeiz gorngv haiz njien-youh nyei daaih taux ih zanc za'gengh buangh ziex nyungc kouv nyei, mv baac se Tin-Hungh dorh jienv yietc hnoi yietc hnoi zoux Ziouv nyei gong mienh, Tin-Hungh maiv guangc. Tin-Hungh maiv guangc mv baac mv bun mbuo hnangv gorngv njiec maengc hnangv njien-youh nyei, mv zeiz ziex nyungc buangh kouv nyei, mv baac mbuo buatc Tin-Hungh nyei qaqv. Naaiv se laengz zingh oc, laengz zingh. Longx haic oc, laengz zingh Tin-Hungh. Hnamv daaih ndau wuov zoux gong nyei mienh nor, hnamv daaih duqv seix jiex naaiv deix mueiz mv baac yaac laengz zingh se mbuo gorngv mbuo dingc hnyouv dau Ziouv liuz nor, hnamv daaih Tin-Hungh maaih za'eix oc. Laaix Jiem Saeng aac, meih ni oc, meih ganh muangx liuz, meih hnangv haaix nor dau Tin-Hungh? Yie yiem naaiv oc, Ziouv aac, Ziouv paaiv yie mingh haaix yie mingh aqv. Ih zanc daaih taux naaiv mungv naaiv daaih liuz, nqa'haav Ziouv paaiv yie mingh, mingh taux Iran, Iran nor lueic gaengh mingh nor mborqv jienv jaax, lomh yunh camv. Mv baac se gorngv Ziouv paaiv mingh taux Janx-Lauv fai Janx-Kaeqv deic-bung fai, naaiv se benx yietc nyungc dongh daux gaux jienv yietc nyungc nyei mauv. Se gorngv haaix zanc Tin-Hungh koi jauv nor, yie oix mingh Zong-Guoqv orqc, Janx-Kaeqv deic-bung, se gorngv Tin-Hungh dorh nor orqc. Taux ziangh hoc mingh aqv lorqc. Gong camv haic, yie Fuqv Fin-Saeng gorngv hnyouv mei, yie Fuqv Fin-Saeng guon jienv maaiz muangx haic oc. Daaih Lai Fin-Saeng corc ginv jienv nyei nyei. Ginv jienv nyei kangv mingh. Mingh haaix norm dorngx, haaix norm dorngx nor mv faanh mingh aqv, mv gaengh mingh aqv nor. Naaiv se buangh zuqc aqc naaiv ginv jienv nyei aqv. Ok, hnangv naaic nor, daux gaux weic oc, daux gaux weic. Longx haic lorqc. Hnamv daaih ndau wuov mbuo hnamv daaih ih muonz nyei Ging-Sou za'gengh mv zeiz yie mbuo yiem naaiv muangx dau hnangv, mv baac hnamv daaih mienh muoz yiem biauv yaac zuqc dau Tin-Hungh oc. Tin-Hungh mbuo buangh zien mienh mbuo yietv hiuv duqv Tin-Hungh nyei en, buangh Tin-Hungh nor mbuo yaac za'gengh hiuv duqv mbuo nyei zuiz, benx zuiz-mienh. Mbuo hiuv duqv benx, benx zuiz-mienh liuz Tin-Hungh korv-lienh njoux mbuo liuz nor mbuo maiv haaix dauh oix eix leiz mv ziepc zuoqv hnamv taux Tin-Hungh en naaic benx mingh mv duqv. Hnamv taux Tin-Hungh en liuz mbuo oix ziepc zuoqv nyei ei Tin-Hungh paaiv mbuo zoux aqv. Naaiv se hnangv benx yietc kang jiex kang. Da'yietv nor zuqc hiuv duqv Tin-Hungh ndaangc, Tin-Hungh nyei cing-nzengc. Taux mbuo zuiz-mienh liuz nor mbuo hiuv duqv mbuo Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz liuz, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziepc nzaangc jaax. Tin-Hungh paaiv mbuo mingh haaix nor daaih zuqc gaanv mingh aqv orqc. Gaanv mingh liuz aqv, kouv nor hnamv daaih zuqc buangh nyei, mv baac Tin-Hungh ganh ziux goux. Hnangv naaiv nor weic zuqc ziangh hoc nor mbuo yaac jiex jienv mingh nor, ndau wuov mbuo bun qangx deix ndau wuov Lai Jiem Saeng aac, se mangc gaax mbuo maaih haaix nyungc oix daux gaux, tov meih tengx mangc nduqc gauh-kaeqv saeng bungx cuotv fai. Gauh-kaeqv guon jienv maaih nyei oc. Hnangv nor, ndaangc maaih mienh fiev nzaangc daaih camv nyei, maaih mienh heuc mbuo daux gaux fai, laengz zingh fai, aav laai nzuonx daaih fai, naaiv maaih mienh mborqv nzaangc daaih camv nyei, dangh mbuo maanc doqc. Liuz nor ndaangc naaic nor, yiem Ging-Sou cingx daaih gorngv taux gorngv Tin-Hungh heuc mbuo, mbuo oix mingh, mbuo gengh yiem wuov dorngx hnangv, mingh aqc dorngx Tin-Hungh daaih mv heuc mbuo. Hnangv naaiv nor, i jangx taux ih hnoi, ih hnoi dongh ndau wuov Loz-Aanx wuov lorqc caux ndau wuov maaih i dauh haengh douh oc, ndau wuov zoux gong yiem ndau wuov Janx-Maan Deic-Bung. Liuz duqv Janx-Maan Deic-Bung naaic mv deix i ziex hnyangx naaiv za'gengh kouv haic, yaac naanh haic, internet yaac mv maaih. Ninh naaiv jiu tong caux ga'nyiec yaac mv maaih, yiem gu'nyuoz yaac kouv nyei, ninh mbuo mborqv jienv jaax yiem oc. Mv baac maaih i dauh haengh douh mingh zoux gong yiem naaic. Naaiv za'gengh buatc ninh mbuo kouv gorx, buatc ninh mbuo kouv gorx, ninh mbuo ih hnoi se caux jienv ninh mbuo nyanc donx hnaangx liuz nor, ninh mbuo gorngv taux ndau wuov Janx-Maan Deic-Bung nyei gong bun mbuo muangx, weic zuqc dienx taaih nyei gong duqv bieqc daaih taux naaic, ninh mbuo yaac caux jienv zoux dienx taaih gong, dienx taaih hnangv nor zunh kuv fienx mingh daaih taux norm guoqv nyei jauv la'haaix. O, buatc ninh mbuo gorngv nor za'gengh kouv gorx, ninh mbuo za'gengh yiem laanh nyei dorngx yaac kouv, nyanc hopv nyei dorngx yaac kouv. La'haaix nzunc baav naaic daaih zuqc hnangv gorngv buatc ziex nyungc, dongh mv oix buatc nyei yaac buatc, haih kouv hnyouv la'haaix. Mv daan kouv sin hnangv, kouv hnyouv caux jienv buatc ninh mbuo za'gengh mingh yiem naaic nyei. Ninh mbuo zien ninh mbuo dorngx nor yiem Meiv Guoqv nor, yiem Aa^me^li^gaa dorngx nor ninh mbuo njien-youh lorqc. Njien-youh maaih ziex dauh, maaih dauh yiem ndau wuov UK, yiem wuov Ang^gitv Deic-Bung, maaih dauh yiem Aa^me^li^gaa. I dauh naaic buatc mingh naaic za'gengh diev kouv. Naaiv se mv zeiz Tin-Hungh heuc ninh mbuo nor, daaih ninh mbuo mv mingh, ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac nor ninh mbuo mv mingh naaic. Naaiv buatc ninh mingh naaic, buatc ninh mbuo kouv nyei. Mv baac se ninh mbuo gorngv nzuonx daaih naaiv Taiv deic duqv hitv 10 hnoi kuonx liuz nor, daaih zueiz daaih nqaang mi'aqv. Buatc ninh mbuo za'gengh muangx Ziouv nyei waac, naaiv haengh douh nyei mienh nor za'gengh buatc, za'gengh buatc liuz nor caux ninh mbuo gorngv waac nor za'gengh haih orn hnyouv camv, yaac laengz zingh Tin-Hungh. Nor bun ziangh hoc laaix mbuo dorh jienv ndau wuov mbuo doqc deix ndau wuov mienh fiev nzaangc daaih camv nyei oc laaix. O, aengx ga'kaeqv hnangv naaiv nor, mv baac doqc deix dien hov, mv duqv doqc camv, doqc camv daaih nor, wuov zanc fin-saeng biaux mbuo ndaangc. O, zanc fin-saeng zuqc doqc caux jienv oc, maaih janx-zei nzaangc caux jienv aqv. Tov zuiz oc, mienh muoz. Laaix, hnangv nor gorngv naaic, wuov zanc fin-saeng ninh faix hnyouv, meih yiem meih ziangh hoc naaic zanc fin-saeng ninh dorh qorng haih haaix. Da'hnoi yie bun laaix sekv daaih nor, bun ninh dorh hnoi qorng nor laaix zuotc deix maah. Wuov doix ziangh hoc gorngv mv fungx nyei orqc, doix gorngv ziangh hoc. Daux a'njaax oc, zanc fin-saeng aac. Tov zuiz oc, mienh muoz, ih muonz ninh mbuo juqv dauh gorngv waac camv deix nyei, liuz lauh mv duqv buangh mienh muoz yaac gorngv waac camv deix nyei nor, jiex deix baav ziangh hoc nor. Laengz zingh oc, laengz zingh naaiv dauh Danh Saan Meix oc. Ninh gorngv laengz zingh juqv dauh fin-saeng oc, caux jienv yietc zungv yiem naaiv muangx dienx taaih nyei mienh oc, muoz-doic dauh dauh oc. Laengz zingh, tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Aengx caux jienv naaiv dauh Ndau Wa Ndim Haaix Jai Sapv oc. Ninh gorngv tov Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv fin-saeng oc. Laengz zingh camv orqc, Ndau Wa Ndim Haaix Jai Sapv. Liuz naaiv dauh fih hnangv nyei Panh Meix oc. Ninh gorngv laengz zingh fin-saeng oc. Laengz zingh fin-saeng mbuo, tov Ziouv ceix fuqv bun dauh dauh fin-saeng. Aamen. Laengz zingh oc, laengz zingh. Fiev nzaangc daaih aengx caux jienv Dauh Yienx aac, laengz zingh oc. Dauh Yienx Hendrik orqc, ninh gorngv yie laengz zingh Ziouv Zaangc Diex Tin-Hungh nyei njoux en jiex taux ziux mbuo yietc zungv nyei maengc. Tov Giduc Yesu ceix qaqv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo yietc zungv camv-camv nyei oc. Nor laengz zingh oc, Dauh Yienx aac, Dauh Yienx zanc-zanc fiev nzaangc daaih caux jienv naaiv Wien Kuang Kuang ninh gorngv laengz zingh camv fin-saeng mbuo oc. Nor laengz zingh camv, laengz zingh oc. Jiex fin-saeng aac, tengx borqv dangh oc, jiex fin-saeng. Ndau wuov Paan An, tov Ziouv ceix fuqv yietc zungv fin-saeng oc. Hnangv nyei, laengz zingh gorngv waac daaih ndau wuov orn hnyouv. Ndau wuov Jiem Finley oc, baengh orn hnoi oc fin-saeng aac, ndau wuov, fin-saeng aac, dauh dauh Ziouv ceix en bun fin-saeng mbuo oc. Yie laengz, yie longc hnyouv haic duqv Lai Jiem fin-saeng aac, yaac hmuangv doic baengh orn nyei oc. Yie yaac laengz zingh fin-saeng mbuo oc. Hnangv naaiv daaih duqv a'hneiv buangh Lai Jiem fin-saeng duqv yiem cuotv naaiv dienx taaih oc. Naaiv Banh Caan Nan oc, Banh Caan fai? Banh Caan Nan. Tov Tin-Hungh, tov laengz zingh tov Ziouv tengx jienv dauh dauh fin-saeng, Lai fin-saeng aengx duqv buatc yiem dienx taaih yiem naaiv oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun dauh dauh baengh orn oc. Naaiv Janx-Zei nzaangc nor mv haih doqc mv cuotv aqv. Pung Guangc fai? Guangc, Guangc. Tov laengz, o, lauh haic maiv buatc Lai fin-saeng cuotv dienx taaih aqv. Mienh jangx taux camv haic oc. Dangh Sen, tov Ziouv ceix fuqv yietc zungv fin-saeng oc. O, ih hnoi Lai Jiem fin-saeng daaih benx oc, fuqv camv haic oc. Zorqv yie yietc zungv fin-saeng oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun zuangx fin-saeng oc. Ih hnoi ninh buangv camv dauh fiev ni. Fungx Wangc Saeng Li, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh duqv buatc juqv dauh fin-saeng longx haic. Tov Ziouv ceix fuqv bun juqv dauh fin-saeng oc. Fin-saeng aac, laengz zingh fih hnangv nyei. Wuonh Cing fin-saeng oc, naaiv hnangv daaih, laengz zingh Tin-Hungh aengx buatc yietc zungv fin-saeng mbuo yiem naaiv dienx taaih oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun fin-saeng mbuo oc. Fin-saeng fih hnangv laengz zingh oc, laengz zingh. Naaiv duqv buatc oc, naaiv dorc Liuz Lakv oc, เป็น FC ของ dienx taaih ตลอดเลยแหละ Liuz Lakv, zorqv yie yietc zungv dongh duqv buangh caux yietc zungv fin-saeng yiem naaiv. Liuz lengc jeiv Lai Jiem fin-saeng oc, mv duqv buatc camv hlaax nor. Laengz zingh. O, fih hnangv nyei oc. Zorqv yie bun fin-saeng gorx caux fin-saeng nauz mbuo dauh dauh, tov Tin-Hungh ceix fuqv, ceix en, ceix baengh orn bun fin-saeng mbuo dauh dauh maaih qaqv zoux Ziouv nyei gong. O, laengz zingh oc. Laengz zingh Tin-Hungh, buatc dorc Liuz Lakv gengh fiev mienh nzaangc longx haic oc ih zanc. Tov Ziouv, yietc, naaiv se haaix dauh? Banh Don, Banh Don Guangc. Tov zorqv yie taux dauh dauh fin-saeng die mbuo oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun laanh laanh maaih baengh orn nyei oc. Ndau wuov Zanc Fin fin-saeng tengx doqc dauh. Ndau wuov bun Zanc Fin fin-saeng oc, tengx doqc deix. Naaiv goiv ninh gorngv, tov daux gaux oc, tov daux gaux bun wuov ninh nyei maa, heuc wuov Mv Yietv, Mv Yietv, ninh butv naaiv wuov, ninh fiev deix mienh nzaangc, fiev deix janx nzaangc. Ninh gorngv, maaih hnangv nyanc ndie yaac maiv longx. Fiev janx nzaangc oc, fiev deix janx nzaangc, fiev deix mienh nzaangc, daux gaux weic nyei maa. Wuonh Sen, ceng Tin-Hungh. Wuonh Sen youz, ndiev naaiv, ndau wuov dangh mbuo daux gaux nor, daux gaux weic deix ninh, ninh taux naaiv, naaiv mbuo nyei naaiv 11, 12 norm hlaax naaiv, 11, 12 nor ninh oix zuqc saaix dorng ninh nyei sou aqv. Ninh nqa'haav laai wuov nzunc aqv. Ninh gorngv ninh haiz gamh nziex gorn, yie maaih ceix gorngv waac. Baac ninh hmien mv nangc njang mbu'ziex lorqc. Daux gaux weic deix ninh, ninh lamh dorngx weic zuqc ninh hnangv gorngv oix mbenc jienv ndau waac hnyouv oix mingh doqc Ging-Sou orqc. Naaiv benx yietc dauh mienh lunx mienh, mbuo tengx jienv daux gaux. Linda Sai Fongc oc, tov Ziouv ceix fuqv yietc zungv fin-saeng oc. Fih hnangv nyei oc, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc. Hnangv naaic nor hnamv daaih nzengc oc, nzengc mi'aqv oc. Hnangv naaic nor mbuo laengz zingh oc, ih hnoi za'gengh ndau wuov jorm haic oc, jorm hnyouv haic. Naaic mbuo oix buangh lai jiem fin-saeng duqv cuotv daaih lauh aqv. Naaic mbuo jangx taux meih camv haic oc, fin-saeng aac. Laengz zingh oc, laengz zingh. Laengz zingh. Naaiv ih zanc mbuo hnamv daaih mbuo lomh nzoih ziangh hoc yaac jiex mingh lauh aqv nor, mbuo ndau wuov yietc zungv juangc jienv daux gaux fai tov hitv dangh bun guai liemh fin-saeng nzutv zunv oc, setv mueiz nzutv zunv tengx daux gaux guon oc. Nor mbuo hnamv daaih mbuo jangx duqv nyei yietc zungv mbuo juangc jienv daux gaux oc, hitv dangh tov guai liemh fin-saeng nzutv zunv daux gaux liuz nor hnamv daaih ih muonz mbuo ziangx aqv oc. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh meih oc, nduov wuov duqv nduov wuov aengx buangh yiem naaiv yie mbuo nyei ziangh hoc yaac jiex ziangh hoc liuz aqv. Mv baac dorh ziepc Ziouv weic ih muonz yaac fuqv meih saeng njaaux yie mbuo nyei jauv. Tov Ziouv ganh tengx yie mbuo dauh dauh haih jangx duqv dauh dauh longc yie mbuo nyei maengc, yaac tengx jienv dauh dauh muangx nyei mienh muoz fih hnangv nyei oc. Ziouv aac, yie mbuo guei ninh mbuo ziangh hoc diuh nzunc yie mbuo Ziouv nyei za'eix yie mbuo aengx duqv buangh. Laengz zingh Ziouv oc. Mbuo naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Mbuo lai saeng aac, gorngv Laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz, gorx-youz dorh muoz oc, dongh mbuo duqv yietc zungv bieqc naaiv daaih buangh doic yiem naaiv mienh dienx taaih. Laengz zingh oc, laengz zingh dongh ih muonz mbuo yiem naaiv caux jienv buangh doic yiem naaiv, juangc jienv hoqc hiuv yiem naaiv norm qangx fai nqa'haav meih mbuo aengx daaih nqaang daaih juangc jienv mangc fai orqc. Nor tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv oc. Liuz aqv, hitv deix diqc norm leiz-baaix mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv oc. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv orqc. Nor baengh orn nyei oc, baengh orn nyei. Hnangv naaic mbuo yietc zungv bye bye mienh muoz oc. Baengh orn nyei oc. Diqc norm leiz-baaix mbuo aengx buangh oc. Buangh mbuo juqv dauh. Bye bye. Bye bye.